Aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan stima. Aleluya. Aleluya. Oh, mi Señor Dios, aleluya. Danki, Tato Dios di gloria. Danki, mi Señor, oh Dios, aleluya. Aleluya, yes, aleluya. Danki, Tato Dios, pa den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Sí, mi Señor. Oh Dios di gloria, aleluya. Oh Santo Dios. Danki, Señor. Aleluya, sí, mi Dios. Bendiciona nos ta. De dia djawe, mi Dios, aleluya. Oh, sí, mi Señor. Aleluya. Danki, Tata. Oh, Dios di gloria, pa den mente aki, Señor, oh Dios. Ganando den bo voluntad, Señor, oh Dios, e 23 di mei aki, 2025, Señor, oh Dios. Djabierne. Oh, Tata, danki, oh Dios, p'e siman, oh Dios, tabata tremendo. Aleluya, sí, mi Señor, oh mi Dios, di gloria, sí, Señor, aleluya. Bendiciona nos ta, aleluya. Sí, Señor, y gloria, aleluya, sí, sí, mi Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, danki, Señor, aleluya. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios, pa den mente aki, Señor, oh Dios. Oh, gloria na Dios, Señor. Danki, Tata, oh Dios. Un dia tremendo, un dia den bo voluntad, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios di gloria, sí, Señor, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, p'e dia djawe 22, 23 di mei 2025, Señor, oh Dios, djabièrnè nos ta bini, mi ta bini dilanti bo, Señor. Danki pa mi bida, oh Dios, bida di mi kasá, Señor, oh Dios, bida di nos yunan, nos nietunan, Señor, oh Dios, e ministerio mi ta bendishoná. Danki pa nos kas, danki pa tur kos, oh Dios, di abo riba e dia djawe, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku ta bo boluntat lo kontinuá den e dia djawe, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, den mainta aki, Señor. Aleluya. Danki, Tata, cu ta tremendo, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios, sí, mi Señor, oh Dios. Danki pa cada un den nan casa, awe, Señor. E djabièrnè aki, Señor, oh Dios, bo palabra ku ser ministrá den kada un bida, den kada un situashon, den kada un kas, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, oh Dios, pa tur kos ku sosodé den mente ki ta bo boluntat, Señor. Nada, nada di nos mes, Señor, oh Dios. Tur kos di abo, Señor, oh Dios di gloria. Aleluya. Bendishoná, Señor. Bendishoná nos ta, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh, Rabasanta, Rabasata, Rabasete, Rebesitia, Labasanta. Oh, Rabababa, Sete, Rebeseti, Alalabasanto, Robosoto. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Ora bababa sete rebesiti alaba santo robo. Aleluya. Gloria na Dios, mi Señor. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh Santo. Danki pa bo Spiritu Santu den mente ki, Señor, o Dios. Ku lo guia nos, Señor, o Dios, den e kaminda ku abo ke pa nos ta den mente ki. E kaminda bendishoná, Señor, o Dios, kaminda bo boluntat lo kontinuá. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Danki, Tata. Oh, mi Señor, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios. Bendishoná. Aleluya. Oh Dios, tremendo bo ta, Señor, oh Dios, den mente aki, Señor. Danki pa bo boluntat ku lo kontinuá awe, Señor, oh Dios. Danki pa sabiduria. Danki pa konosementu, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ta abo, Señor. Danki, oh Dios, ku no ta niun hende por hasi esaki, ta abo hasié, Señor, oh Dios. I forma nos tur huntu, Señor, oh Dios, pa bo palabra i bo boluntat sea kontinuá. Den e mente aki, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Aleluya. Oh Dios, den mente ki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, 23 di mei nos ta conjunto, Señor. Den bo presencia, Señor, oh Dios, pa na bo tur honor y gloria, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu den momento ki, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Ministra na bo pueblo, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Carlin Torres su bida den mente ki, Señor, oh Dios. Carlincha, Dios bendiciona bo. Bon bini e djabièrnè mente ki, Carlin, aleluya. Tata danki, oh Dios, den mente ki Carlin Torres a bini, Señor, oh Dios, e djabièrnè ki. E djabièrnè ki, Señor, oh Dios, manera tur dia, Señor, oh Dios, promé kos ke ta hasi, bini den bo presensia, Señor, oh Dios, i na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, pasobra ta bo ta prioridat su bida, Señor, oh Dios, ta bo ta e fuente, oh Dios. I for di ministerio mi ta bendishoná, Señor, oh Dios, e ta bini. Yama bo danki pa tur kos, Señor, oh Dios, i nos tur konhuntamente, mi rumannan, ta yama Dios danki, Tata, pa bidi Carlin, Señor, oh Dios. Danki pa Carlin, su yunan, su nietonan, oh Dios, e boluntat di abo den su bida awe, oh Dios. Danki, oh Dios, pa su bida, su ser kerinan, su kas, Señor, oh Dios, i tur ku ta tur ku ta rònt di dje, Señor, oh Dios. E famia Torres completo den e mainta ki, oh Dios, ta bendiciona, Tata, oh Dios. Danki pa bo palabra, danki pa bo boluntad, danki pa tur locual diabo cu sosode awe, cu tin cu sosode awe den bida di Carlin, Señor, oh Dios, Tata, pa sabiduria y conocemento, Señor. Tata, pesa con e tin cu bay cu e situacion, con e tin cu lanta pari, con e mester ta, Señor, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta Carlin den e mainta ki e djabierne ki 23 di mei 2025 e palabra di Dios ta profundidad den bo bida. E palabra di Dios ta penetra i bo ta bo para ketu i ademas pa bo ta mas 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 den e presencia di Dios. Danki Tata, oh Dios, pa den mainta ki Tata bo ta ministrando den bida di Carlin, oh Dios, tur locual nan sobra cu tin cu bira stret. Danki, oh Dios, pa guia den su bida. Danki, oh Dios, pa e weekend di keda den tu weekend bendiciona cu bo palabra ta periodea, Señor. Y tur tur locual cu sosode, oh Dios, ta den bo boluntad, Señor, oh Dios. Danki pa su yunan cu su nietonan, oh Dios, unda cu nan yega, oh Dios. Na lo ta un bendicion pa cada un cu acerca nan papia cu nan, Señor, oh Dios. Danki pa humildad, Señor, y obedencia den nan bida, Señor, oh Dios, y danki pa bo Spiritu Santo, cu ta guia nan, Señor, oh Dios, pasobra Carlin ta otro cu nos tur meinta den bo presencia. Tata, oh Dios, pa bo ministra Tori dje den direccion di su yunan cu su nietonan, oh Dios, pa nan tambe tin exito y prosperidad den cada un cos cu nan haci. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria den mainta aki. Carlinho Torres, famia Torres kompleto, Señor, oh Dios. E famia kompleto, Señor, oh Dios, lo ta, oh Dios, tur dia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá, pasobra Carlin ta pará bo dilanti tur mainta, Señor, oh Dios, pa kambionan divino, spiritual sosodé, oh Dios, kaminda hende un por a yega, bo si ta yega einan. Danki, oh Dios, e djabièrnè ki Carlin lo ta kubrí bo dje presioso sanger ku ta e sanger di e Mesias. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, nos yama bo danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata, pa Nathaniel Tilman tambe den mente ki Tata, oh Dios, bo boluntat den su bida. Ku Nathaniel Tilman tambe ta bini, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios. Pasobra tabata e Dios Alfa i Omega, tabata e Dios poderoso den su bida i tabata Dios ka kambia tur kos i su milager ta na kaminda. Tata Santu, bendishoná Nathaniel Tilman ta den mente ki Tata ku e poder di bo, Dios glorioso, lo manifestá den su bida, o Dios Tata. Bendishoná bo ta, o Dios, den mente ki, o Dios, pasobra bo palabra yega bira bibu den su bida. Bo palabra bo ta algu sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Tata danki, o Dios, pa Nathaniel Tilman, o Dios, huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, pa bo ministrá mas sabiduria i konosementu den su bida, mas lokualnan ku e no sa, Señor, o Dios, yega kaminda e no por a yega, Señor, o Dios, i ministrá den su bida, Señor, den mente ki den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Nathaniel, aleluya. Danki Tata Otiel ku Nathaniel a komprondé Señor o Dios ku tabata Dios poderoso ku tabata Dios Tata ku o Dios taba lo kambia tur kos lokual ku hende no por hasi abo si ta hasi Señor o Dios den bida di Nathaniel den e nomber di Cristo Jesus Nathaniel den mente ki bo tin un djabièrnè tremendo un djabièrnè glorioso un djabièrnè kaminda Dios lo bai ku bo i babo den un kaminda tremendo den nomber di Cristo Jesus Nathaniel Bo ta bendiciona den mente ki aleluya. Danki Señora Tata Santo danki oh Dios. Gloria na Dios si Señor aleluya. Aleluya mi rumannan tur stima bendiciona bo san tur ta. Gloria na Dios si Señor. Laga bo palabra oh Dios ta bibo den nos cada un Señor oh Dios. Si Señor. Mm. Danki Tata. Gloria na Dios. Oh, sí, Señor, aleluya. Bendiciona nos ta, rumannan. Danki, Tata, pa den mainta aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, oh Dios, sí, Señor. Mm. Gloria na Dios, sí, Señor y mi Dios, aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor. Mm. Danki, oh Dios, Tata den mainta aki, Señor, oh Dios. Tata, nos ta bin ku Ana Marie, Ana Marie tambe bo dilanti, Señor, oh Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa bida di Ana Marie riba e djabièrnè ki dos djabièrnè ki, oh Dios, 23 di mei 2025, Señor. Ana Marie tambe a bida huntu ku nos, Señor, oh Dios, Tata, pa ensalsá bo nòmber na bo tur honor i gloria pa bo boluntat kontinuá den su bida. Tata, pa algu nobo sosdé den su bida, Señor, oh Dios, pasobra e palabra di bo, Dios, ta bibu, Señor, oh Dios. Danki Tata cual Ana Marie Tata sometiendo su mes, oh Dios, dilanti bo trono, Señor, oh Dios, Tata. Pa bo boluntad sea continua den su bida, oh Dios, pa algo nobo sosode den su bida, oh Dios di gloria. Bendiciona Ana Marie tademamente ki Tata cu bo palabra bira bibu den su bida. Cu algo nobo sosode den su bida, Señor, oh Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesus, Señor. Tata, danki, oh Dios, pa den mainta aki, Tata, oh Dios, Ana Marie sa cu ta bo ta e fuente di berdad. Ana Marie sa, Ana Marie sa, oh Dios, cu tur forsa y sabiduria y conocimento ta bin di abo. Ta p'esey ta bin den mainta aki, oh Dios, hunto cu nos cu ta ser humano, oh Dios, den un acuerdo. Yama bo danki pa tur cos, Señor, oh Dios, pasobra ta bo boluntad tin cu continua den mainta aki. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, danki pa bida di Ana Marie den mente ki, Señor, oh Dios, Tata. Ana Marie ta bini, oh Dios, yama bo danki pa tur kos, Tata, i nos e peloton, nos e peloton di Spiritu Santo Ministerio, mi ta bendiciona e fuente di berdad, oh Dios, ta move conjuntamente, yega te na Almero, oh Dios, i yama bo danki, Tata, oh Dios, pa bida di Ana Marie. Danki, oh Dios, pa Ana Marie su, su, su yu, su yu, Señor, su kas, su negoshi, oh Dios, su bida, oh Dios, Tata, tur lokual ku tin ku sosodé. Danki pa bida di su ser kerí. Danki pa tur lokual ku tin ku sosodé den dia djawe, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa su klientenan. Danki, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu den su bida i algu nobo ku tin ku bai sosodé den e dia djawe, Señor, oh Dios. Bendishoná Ana Marita, oh Dios, den mente ki Tata, ku algu tremendo ta sosodendo den su bida, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Danki, oh Dios, pa algu nobo di abo ka sosodé den su bida, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, ta abo. Ta bo ta Dios Todopoderoso, ta bo ta Dios Alfa i Omega, i ta bo ta Dios ku ta disidí den tur kos, den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, oh Dios. Tur lokual, Señor, oh Dios, oh Dios, Tata, tur lokual ku ta di hende, Señor, oh Dios, no por yega den presensia di Ana Maria de dia djawe. Awe ta Dios, ta bo Spiritu Santu ta kontinuá. Tata, nos ta hala Ana Maria, oh Dios, huntu ku nos den mas mas den bo presensia dilanti di bo trono, Señor, oh Dios. Tata, pa bo ministrá mas sabiduria i konosementu, oh Dios, kaminda ta kai ta kòrt, bo ta yena nan, Señor, oh Dios. Tata, nunka por tin ta kòrt komo den Ana Maria su bida, pasobra e ta bendishoná, Señor, oh Dios, i e ta para firme. E ta para firme pa tur lokualnan ku ta tibo ku tin ku sosodé den su bida den e nòmber di Cristo Hesus. O Dios di gloria, Tata, danki, o Dios, pa bo palabra. Danki, o Dios, pa bo boluntat riba e dia djawe den bida di Ana Maria ku sabiduria i konosementu ku lo bo dun'é, Señor, o Dios. Danki pa bo Spiritu Santu den e momento aki, o Dios, den e pregunta ku kaminda Ana Maria ta, Señor, o Dios, ku ta ministrando den su bida. Tata, o Dios, pa te papiando den orashon, Tata, o Dios, pa bo komprendé tur lokualnan ku, ku, Tata, ku mester sosten su bida, Tata, i ministrá den su bida. Danki, o Dios, Tata, hawe su negoshi lo ta bendishoná. Danki, o Dios, Tata, e komunikashon íntimo ku bo lo tin awe kuné, o Dios, lo ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus. Ana Maria, awe bo tin un dia tremendo i kubrí bo dje sanger di Yeshua Mashiach. Algu nobo lo sosodé den e nòmber di Cristo Hesus. Ana Maria, bo ta bendishoná awe den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, danki. Danki Tata, o Dios, pa den mente ki nos ta bini tambe, o Dios, e dia 23 di mei ki 2025, Tata, nos ta bin ku Rutmila Medani dilanti bo, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios, pa Rutmila Medani den mente ki Rutmila Medani tambe, o Dios, sa, o Dios, ku awe djabièrnè ki 23 di mei 2025, Señor, o Dios, e sa, Señor, o Dios, den den perseveransia di fe, Señor, o Dios, Tata, e sa ku ta haba bira prioridat su bida, Señor, e sa ku tur mainta bo tin bo miserikòrdia ku bo kompashon ta nobo, e sa, Señor, o Dios, Tata, ku ta serka bo e tin ku bin tur mainta, o Dios, pasobra e sa ku tabata e porta pa evangelio por ministrá dor di dje den tur ku ta rònt di dje, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku Rutmila Medai de mente ki Tata ta bin grita na bo, na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, Tata, p'e famia La Cruz, p'e famia Medani kompleto, Señor, o Dios, i nos konhuntamente, Tata, ta yega te na Den Helder, Señor, o Dios, den un akuerdo, Señor, i yama yama bo danki, o Dios, pabia di nos ruman Rutmila Medani. Danki Tata, oh Dios, pa bida su kasá, Señor, oh Dios, Mustafa, danki pa su bida matrimonial, danki, oh Dios, pa su yunan ku su nietonan, oh Dios, danki pa tur lokualnan di abo ku tin ku sosodé den su bida awe, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, Tata, den mente ki Tata e poder di abo ku lo ministrá den su bida, e poder di abo, oh Dios, ku lo manifestá den su bida awe, Señor, oh Dios, i kada un kos ku lo sosodé, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios, ta bo boluntat i no ta bo no ta boluntat di niun hende, Señor, oh Dios, pasobra den presensia di abo, ku lo kaminda lo mira ta nada nada ku ta karni ku sangu bo presentá. Danki, oh Dios, pa kada orashon ke ta hasi, oh Dios, na abo, oh Dios, ku a na e momento aki ku e shelu ta abri, oh Dios, abo lo ministrá i kontestá nan. Bendishoná ta rutmildemente ki Tata, oh Dios, pa mas sabiduria i konosementu ku ta enkontrá. Diariamente, Señor, oh Dios, den bo presencia. Bendiciona Rutmil, oh Dios, den mente aki, Señor, oh Dios, Tata, oh su yunan ku su nietonan, tur lo tin éxito i prosperidad den tur lokual ku nan hasi. Danki, oh Dios, pa e ruman ki, oh Dios, ta den komunion, oh Dios, ku abo tur dia, Señor, oh Dios, i huntu ku nos den un akuerdo, Señor, oh Dios, ku bo Spiritu Santu ta Ministrá den su bida, den su kas, unda ke bai, Señor, o Dios, Tata, Abo ta Abo teritorio ta marká, o Dios, den Den Helder, Señor, o Dios. Danki, o Dios, tur dia, o Dios, Bo ta ministrá tur di dje den su bida matrimonial, den bida di su kasá, o Dios, den tur kos ku ta rònt di dje, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Bo ta, Señor, o Dios, den mente ki Tata ku ta Bo boluntat ta kontinuá, anto boluntat ta nuende. Danki Tata, o Dios, pa bo palabra. Danki, o Dios, pa tur kos diabel ku lo sosodé awe den bida di Rutmila, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Rutmila, bo tin un dia tremendo, un dia bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Awe bo ta kubrí bo dje sanger, o Dios, i bo yunan lo tin éksito i prosperidat i lo kanando den e sombra di e Todopoderoso ku ta Yeshua Mashiach. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den si e wikènt ku ta drentando ki ta un wikènt bendishoná. Dal un Shabbat Shalom, Ludmila, den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Tata, nos ta bin, o Dios, ku Hubert Alberto den mainta aki, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa nos ruman Hubert Alberto tambe, Señor, o Dios, na Kòrsou kaminda ta ei, Señor, o Dios. Bo palabra, o Dios, ta yega dor di orashon den mainta aki, o Señor, den un akuerdo ku nos ta, Señor, o Dios, e orashon ta ser ministrá den su bida den e momento aki, Señor, o Dios, pa e e marcha ku tin mañan, Señor, o Dios, ta bendishoná. Pa e marcha ta keda den un kaminda glorioso, Señor, o Dios. Gloria na Dios, Tata. E boluntat di abo, o Dios, ku tin ku kontinuá den su bida. E boluntat di abo, o Dios, ku ta bo palabra den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, o Dios, i bo i bo ta albèrde mainta aki. Tata, o Dios, ku tu Tata huntu ku nos, o Dios, i nos tur konhuntamente ta yama bo Tata. Danki pa bida di Hubert Alberto. Danki pa e sabiduria i konosementu ku bo tene. Danki pa su yunan, su nietunan. Danki pa e marcha, o Dios, ku bo a ministrá den su bida, ku el a organis'é, o Dios, ku ta sali di Vreugdenhil, pasa den Penstraat, kaba na Waaikat, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku e warcha, ku e marcha ei lo ta bendishoná, o Dios, o Dios, kanando riba un kaminda tremendo, kaminda ta bo gloria lo manifestá, kaminda e palabra di bo, Dios, lo poseshoná den un kaminda tremendo, o Dios, ku tu Ku tata ku otro tata ku algu nobo lo sosodé. Bo palabra lo kiba tur e yugonan, Señor, den tur e kas den onderweg, den e kamindanan, Señor, o Dios. Kada un ku bin, o Dios, lo entregá nan bida, Señor, kompleto na bo, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa den mainta aki, o Dios, Hubert Alberto tambe ta bendishoná, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Bendishoná bo ta Hubert Alberto den mainta aki. Bo ta kubrí bo dje sanger di Cristo i e marcha mañan ta ben lo ta bendishoná. Dios Dios lo bai ministrá hopi den bo bida mañan Hubert. Den nòmber di Cristo Hesus aleluya Tata nos ta bin nos ta bin ku nos ruman awor i kila ku nos ku Zenaida. Danki Señor Señor oh Dios pa Zenaida Gil den mainta aki. Tata mainta oh Dios 23 di mei 2025 djabièrnè oh Dios drentando un weekend Señor oh Dios. Danki Tata ku abo bo Spiritu Santu a guia Zenaida pa ta huntu ku nos huntu ku su rumannan den mainta aki pasobra Zenaida sa oh Dios tur dia den bo presensia tur dia Señor oh Dios Tata e relashon intimo ku el a kuminsá ku bo oh Dios ta di gloria pa gloria. Danki pa transformashon ku tur kos nobo ku bo bin oh Dios ku Zenaida ta bin grita na bo Tata danki pa e dia djawe ku ta un dia di abo. I danki pa tur mi rumannan tambe i nos konhuntamente, o Dios, e peloton di ministerio mi ta bendishoná den un spiritu i un akuerdo, Tata, bin te na Leiden. Nos ta yama bo danki, o Dios, Tata, pa bida di Zenaida. Danki pa bida di Zenaida, su yunan, su rumannan, tur su nietonan, o Dios, su kas, su trabou. Danki pa tur lokual di abo ku tin ku sosodé den su bida awe. Bendishoná Zenaida ta den mente ki Tata, o Dios, ku bo palabra bira bibu den su kas, den su bida, den su trabou, unda ke yega, Señor, o Dios, Tata, nan ta mira algu nobo, Señor, o Dios. Nan ta mira, o Dios, kiko e palabra di bo hasi den su bida. Danki, Tata, o Dios, ku den mainta ki, o Dios, Zenaida tambe huntu ku nos, Tata, pa bo, pa bo di bai di gloria pa gloria, pa algu nobo sosodé, o Dios. Bendishoná Zenaida ta den mente ki Tata, o Dios, ku awe, Señor, o Dios, lo bo ministrá mas sabiduria, mas konosementu tur dia di nobo, o Dios, e komunion ku tin íntimo ku bo te ora ki, Señor, o Dios, ku bo Spiritu Santu ta ministrando den su bida, o Dios, Zenaida, papia fo'i bo kurason, Señor, o pa na Dios, pa Dios ministrá den kada un kos ku bo ke pa tin kambio, kada un kos pa bo ke pa algu nobo sosodé, pa Dios ministrá den bo bida, papia na Dios awor ki, Zenaida. Pa bo ta bendishoná i pa algu nobo sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, Tata. Danki. Danki, o Dios, pa Zenaida su yunan ku su yunan tambe, su yunan ku su nietunan tambe lo tin prosperidat i éksito den dia djawe. Danki, o Dios, pa e komunion ku lo ku bo lo bo tin íntimo ku Zenaida awe. Danki, o Dios, pa den Zenaida su trabou le ta bendishon, o Dios, le ta un bendishon pa kada un ku bin papia kuné, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, Zenaida awe. Awe bo tin un awe bo tin un dia tremendo bendishoná drentando un wikènt bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios Tata Santu danki bendiciona bo ta Señor oh Dios Aleluya danki Tata oh Dios pa bini Sinaido cu su yiunan su cas tambe oh cubri bo dje sanger completo cu te sanger di e Mesias oh Dios di gloria Aleluya Tata nos ta bin oh Dios cu nos ta bin oh Tata cu Emily Domitila den mente ki Señor oh Dios Danki Tata oh Dios pa den mente ki Emily Emily Domitila tambe hunto cu nos Emi Señor oh Dios. Bendishoná ta Emi dia bin e bintitres ki e bintitres di mei ki djabièrnè ki Señor nos Dios Tata ku Emi sa ku tabata e prioridat o Tata ku tabata Dios Todopoderoso ku Emi ta bini huntu ku nos Tata pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria Tata pa bo boluntat sea kontinuá den su bida den bida di su yu bida di su yunan o Dios bida di su ser kerí i su kas ku su trabou tur kos Señor o Dios danki Tata o Dios pa e boluntat di abo den Emi ku Bo Spiritu Santu ka lanta Amy den mente ki Tata i e sa, o Dios, ke tin ku bin ku nos ku su rumannan ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, o Tata, p'e un dia bendishoná, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, ku Amy Domitila den mente ki Tata huntu ku nos tambe, o Dios, ta yama grita na bo yama bo danki pa tur kos p'e dia djawe. I nos konhuntamente, o Dios, ministerio mi ta bendishoná tega te den Almera einan huntu ku bo Amy. Yama Dios danki Tata o Dios pa bida Amy Domitelia danki pa su yu danki pa su ser kerí Emma Emmo danki o Dios pa su bida su su kas su trabou tur kos Señor o Dios den mainta aki Tata i nos ta hala huntu ku nos mas serka di bo den bo presensia dilanti bo trono o Dios di gloria kaminda bo ta ministra mas sabiduria mas konosementu tur dia di nobo den su bida tur dia o Dios pa kuminsá un dia bendishoná pasobra e sa ta ki importante ta pa kuminsá mainta den bo presensia. Pa kuminsá e meinto, o Dios, Tata, na bo tur honor i gloria. E sa, o Dios, ora kuminsá tur meinto, o Dios, su yunan ku su ñetonan tur lo tin éksito. E mes tambe lo tin éksito. Su trabou lo ta bendishoná. Den e nòmber di Cristo Hesus, den meinto ki, Tata, o Dios, danki, o Dios, pa e guia, pa e guia spiritual den bida di Amy. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ku a bira bibu den bida di Amy. Danki, o Dios, ku Amy a someté su mes, o Dios, kaminda yega un kaminda, o Dios, kaminda e sa. Ku ti ku e plan tur kos den su bida ta di bo. Danki o Dios ku ta bai Dios ka kambia tur kos. Bendishoná ei mi ta e tambe tuma parti di ministerio mi ta bendishoná huntu ku nos ta di un akuerdo pasobra e sa e poder ku ta sali for di un akuerdo e sa o Dios tur meinto dilanti bo trono e sa o Dios ku nos ta for ben pa tur antianonan e idioma papiamento o Dios pa nos tur tambe tin e orashon tur meinto den nos kas pa algu nobo sosodé Gloria na Dios Tata mente ke mi domicilio Dios e ku su yunan ku emonan tur konhuntamente ta bendishoná kubrí bo i bo sanger Tata kubrí bo i bo sanger o Dios i kanando den sombra o Dios pa yega mas serka di bo e sombra kaminda ta bo ta ministra e sombra o Dios kaminda ta bo outoridat kaminda mil por kai na nan banda links 10,000 na nan banda rèks pero serka nan nada por yega pasobra nan ta protehá bou di e hala di e Todopoderoso Dios ku ta abo ta huntu ku nan tur ora Tata ku abo lo bai nan dilanti ta guia pa nan den awe den nomber di Cristo Jesus. Amen. Abo ku bo yu ku embonan ku tur ta bendishoná. Nos ta bin ku Randolph Sancho. Bendishoná ta Randolph Sancho den mente ku ta e 23 23 di mei djabièrnè 2025. Oh, Tata, danki, oh Dios, p'e ruman ki saserdote ki Randolph Sancho, oh Dios, Tata, no, Tata, ku, Tata, ku sa, oh Dios, ku tabata prioridad su bida. E sa, o Dios, ku tabata e fuente di bèrdat. E sa, o Dios, tabatin ku bina bo tur honor i gloria pa tur lokual ku tin ku sosodé desbi e dia djawe den su bida, bida su yunan, su ser kerido, tur ku ta rònt di dje. Tata, ku Randolph ta bini meinta aki. Tata, grita na bo, Danki p'e dia, danki p'e lus. Anto nos konhuntamente, Ministerio mi ta bendishoná nos tur den un akuerdo, ruman. Nos tur ta, nos tur ta te ora ki spiritual na Enschede, ruman, rumannan. Enschede nos ta pa yama Tata danki pa bini Randolph. Danki pa Randolph, su kasá, su bida matrimonial, su yunan, su nietonan, oh Dios, danki pa tur lokualnan ku tin ku sosodé den su bida awe i den su ser kerí den su bida awe, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa e boluntat di abo den bida di Randolph, oh Dios, ku den momento ki Randolph huntu ku nos dilanti bo trono, den bo presensia, oh Dios, Tata, pa bo ministrá mas sabiduria, mas konosementu, mas profundidat di bo palabra, mas sabiduria, oh Dios, min. Mas profundidat di ser revelá den su bida awe di bo palabra, Señor Dios. Tanki na e momento ki Tata e shelu ta abri, oh Dios, angel ta subi ba hunde ke ta awo ki Tata lege ta papiando na bo, Dios, pa bo bo ministrá den su situashon, den kada un kos, Señor, oh Dios, ku bin riba dje, Tata, den nòmber di Cristo Jesus. Tanki pa e poder. Danki, o Dios, pa e palabra ku ta bibu den dje. Danki, o Dios, pa kada orashon ku ta hasi, o Dios, bo ta kontestá nan. Danki, o Dios, pa kada un bia ku el a bati, bo a abri. Danki, o Dios, pa kada un bia ku el a grita, bo a kontestá den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Awe Randolph Sencho, o Dios, e famia Sencho kompleto ku ta den Enschede, den Sharo, Piscaderoweg, Onimoweg, tur, o Dios, lo ta bendishoná, Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Ta bo poder, ta poder di hende, ta ta bendishoná. Ministrá den su kas, ministrá den bida su yunan, ministrá den bida su nietonan. O Dios, pa nan por tin éksito i prosperidat, pasobra Randolph ta e porta. O Dios di gloria, pa e evangelio por drenta dor di dje i ministrá den su kas. Bendishoná su matrimonio ta. Bendishoná, o Dios, ke ta pastor di kas. Bendishoná, o Dios, ta kaminda ta kongregá tambe, o Dios, ke e tin un rèspèt pasobra e outoridat di abo ku tin pa bini dje, o Dios, e ta kana nun kaminda Tremendo Señor oh Dios di gloria danki tata danki oh Dios pa Randolph awe oh Dios Randolph Sancho oh Dios ta bendiciona e de enskede completo oh Dios nan lo cuminsa experiencia espiritu di abo oh Dios cu ta ministra den su bida den e nomber di Yeshua Mashiach Randolph bo ta bendiciona de dia djawe abi bo cas y bo yunan tur Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, nos ta bin cu Imelda Sofia. Bendiciona Imelda Sofia ta den mainta ki ta 23 di mei 2025 riba djabierne ki Imelda Sofia hunto cu nos tambe, Tata, pa na bo tur honor y gloria, Tata, pasobra e sa cu tabata e fuente di berdad, e sa, o Dios, cu tabata prioridad di bida, e sa, o Dios, cu e tin un dia bendiciona, e tin cu bin mainta yama bo danki pa tur cos, anto ta bin hunto cu nos den un acuerdo, cu mete un poder tremendo. Bijbel mes ta bisa kaminda dos òf tres ta, einan bo ta bendishoná, bo ta Imelda den mainta ki o Dios di gloria, ku Imelda bini huntu ku nos Tata bo boluntat kos glorioso so ta su bida. Yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, Ministerio mi ta bendishoná o Dios di gloria ta yama bo danki Tata. Danki o Dios pa bida Imelda. Danki o Dios Tata o Dios den un akuerdo Señor danki pa su bida. Danki pa bida su ser keri na su kas tur lo tur ku ta rònt dje o Dios tur e kaminda ke tin ku kana awe o Dios e dia kompleto o Dios ta den bo man pasobra mi sa ora kuminsá e dia ku bo o Dios bo ta bai guia su dia p'e i e tin un dia tremendo bendishoná o Dios di gloria danki o Dios Imelda Sofia den mainta ki Tata o Dios kada un kos kada un kos o Dios ku bini riba dje o Dios ta bo ta del ku nan p'e pasobra Bo ta promé ku no e bendishoná ta bo Spiritu Santu, Señor, o Dios ku ta guia Imelda huntu ku nos kompleto awoki den bo presensia dilanti bo trono, Dios, kaminda abo ku ne so ta den bo kaminda ta e Señor, o Dios Tata, ku shelu ta abrí pa Imelda su orashon por ser ministrá na bo, Señor, papiá na bo pa bo ministrá den su situashon, ministrá den su bida, ministrá kaminda tin ta kòrt, ministrá kaminda inkomprendé, Tata, bo a hasi imposibel posibel, o Dios. Gloria na Dios Imelda Sofia awe bo tin un dia tremendo awe bo tin un dia den e presencia di Dios awe bo tin un dia bendiciona awe bo tin un dia cubri boy dje sanger manera tur dia pero tur dia nos ta bay mas dilanti gloria pa gloria dimension pa dimension Tata Santo danki oh Dios cu Imelda su cas su trabou tur locual ke tin cu haci awe oh Dios su ser kerinan tur ta cubri boy dje precioso sanger Ku te sanger di e Mesias den e nomber di Yeshua, bendishoná bo ta Imelda e mente ki mi e mente ki e mente ki djabièrnè 2023 ki drentando e wikènt bo ta bendishoná bo kas ta bendishoná o Dios di gloria tata danki o Dios danki o Dios nos ta trese o Dios nos ruman Ronald Maduro Bendishoná ta Ronald Maduro den mente ki tata o Dios ku Ronald Maduro tambe a bini huntu ku nos Señor o Dios pasobra Ronald Maduro sa tata Ronald Maduro sa o Dios ku ta bai ta Dios ku ta imposibel pa ta hasi posibel Ronald Maduro sa o Dios ke ta bini ta bin pasa so e ta e porta e ta e uniko Maduro ku ta bini huntu ku nos tata pa bo pa bo pa bo palabra ku ta ser pa bo orashon ku ta ser hasi pa e palabra ku ta ser papia o Dios ku ta bo evangelio drenta dor di Ronnie Ministrá den su rumannan na Groningen, den su rumannan Delft, ministrá den e famia Maduro completo. Gloria na Dios, Ronald Maduro, awe bo ta un dia tremendo, awe bo ta un dia den e presencia di Dios, Ronald Maduro, awe bo ta un dia, Ronald Maduro, cu e palabra di Dios ta bira bibo den bida, algo tin cu sosode. Tata danki, oh Dios, cu Ronald Maduro den e momento ki Señor, oh Dios, ta bini abo tur honor y gloria. Tata José sa su milager ta na caminda. Bendiciona Ronald Maduro ta den mente ki o Dios di gloria e palabra di bo ka continua bira bibo den su bida. Bendishoná Ronald Pandur ta bini huntu ku nos yama bo danki pa tur kos. Tata danki oh Dios ku nos tur ta bini ora ki den un akuerdo. Tata nos yega te na Groningen kaminda Ronnie ta ei. Bendishoná tata ta Gilson nos ta grita tata danki pa bini Ronald Maduro. Danki pa tur e famia Maduro ku ta biba na Groningen Delfzijl. Delft. Den nomber di Cristo Jesus ta den mente ki tata oh Dios tata nos yama bo danki pa Ronald Maduro su kas danki pa su di bida danki pa su dia danki oh Dios pa bo boluntad ku tin ku kontinua den bida di Ronald Maduro awe. Bendiciona Ronald Maduro ta den mente ki tata bo palabra ka bira biebo. Bendiciona bo ta, oh Dios, algu nobo ka sosode. Bendiciona, oh Dios, tata sabiduria ki ta e sabiduria i conocimento ke ta bai encontra hunto ku nos dilanti bo trono, tata, pa bo Spiritu Santo cuminsa guia Ronnie, oh Dios, tata, pa Ronnie converti, pa Ronnie tambe bisdia e homber, mi tambe ta batisa pa algu nobo sosode. Danki, tata, oh Dios, pa e sanacion ke la Spiritu Santo ka guia, ke la para ketu ketu. Tata den e nomber di Cristo Hesus den mente ki Ronald Maduro bo ta bendiciona. Bo ta bendiciona pasobra e Spiritu di Dios cu ta ser ministra tor di nos ta yega caminda bo ta e Ronnie. Ronnie pa cambia tur cos. Den nomber di Cristo Hesus ta danki oh Dios pa e oracion cu ta ser haci awoki. E Spiritu di Dios ministra den bida di Ronnie oh Dios pa e spiritu di diabetico Bai lag'é, ta nos declará e precioso sanger di Cristo Hesus. O Tata, e sanger ka ser derramá vese di Calvario, dor di Hesus su yaganan, o Dios, e sanger ka bin, o Dios, ta yega den direccion di Ronnie awor i ka sanacion ta tuma lugar. E spiritu di diabetico tin cu bai laga bo, Ronnie. Bai laga henter e famia maduro den awor e den e periodo aki, den e periodo aki nos ta kebra e yuco. Yoko di e diabétiko di e famia aki. Manera Dios ta bisa, Dios ta e dòkter i bo tur dòkter. Den e nòmber di Cristo Jesus, e spiritu diabétiko ei tin ku bai. Den nòmber di Cristo Jesus, Tata, bo ta mira e boluntat di Ronnie su kurason. Bo ta mira hende ke ta, Tata, abo a yama Ronnie, Señor. Den e famia maduro ki ta bai yama Ronnie pa algu nobo sosodé. Bendishoná bo ta, Ronnie, den nomber di Cristo Jesus. Spiritu de, spiritu diabétiko, awor ke yega su tempu ke tin ku baila ku e famia maduro, Ronnie. Abo ta esun ku e spiritu di Dios tin ku ministrá dor di abo i kambia tur kos. Gloria na Dios, bo ta kubrí bou di sanger, Ronnie. Bin ku nos, Ronnie, bin serka nos. Ten el komo bo rumannan den Kristu. Kuminsá kani kaminda di Kristu, Ronnie, pa algu sosodé. Dios ta e dòkter i bo tur dòkter. Ronnie, bo ta bendishoná. Nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Di bo rumannan tur, bo subrinonan ku bo nietonan tur ta bendishoná. So abo a bira e porta, Ronnie. Abo ta e porta, Ronald. Bo ta e porta pa bini den presensia di Dios. Bo ta e porta pa e evangelio. Hesus pasa dor di bo bai ministrá. Bai den tur bo famia. Pasobra hende ku bo ta, Ronnie, e kurason di Dios konosé, i ami konosé ken bo ta, Ronnie. Bo ta bendishoná. Nos mi ruman stimá. Gloria na Dios. Tur dia mi ta resa pa bo, mi ta kuminsá resa pa bo mas i mas. Mi mente ta di focus riba bo pasobra e gloria di Dios tin ku manifestá kaminda hende un por kere, einan Dios ta yega. Laga ta lus, sende lus grandi. Bo ta bendishoná mi ruman stimá Ronnie. Aleluya tata danki oh Dios. Danki tata oh Dios nos ta bin ku nos ruman Morela de Caster. Tata danki oh Dios. Danki tata oh Dios pa Morela de Caster oh Dios ta mai huntu ku nos den e meinta aki 23 di mei 2025 tata. Djabièrnè oh Dios pa su wikènt ta bendishoná. Morela de Caster a bini ta huntu ku nos Señor Dios. Morela de Caster sa oh Dios tabata Dios Alfa i Omega, tabata Dios di poder, tabata Dios ku ta kambia tur kos, tabata Dios oh Dios Tata e Dios e fuente di bèrdat i tabata prioridat den su bida. Gloria na Dios Señor oh Dios danki Tata ku Morela bini abo tur honor i gloria. Bini huntu ku nos yama bo danki Tata p'e dia anto nos konhuntamente mi rumannan nos tur Ta den e peloton nos ta bai seka Morela te na Hengelo. Gloria na Dios no nos ta grita tata danki pa bidi Morela. Danki tata oh Dios pa Morela su yunan su nietunan. Danki Tata, oh Dios, pa su kas, oh Dios, Tata, danki pa boluntat di awe den su bida awe, i danki, oh Dios, pa kos nobo ku tin ku sosodé awe den su bida. Bendishoná, oh Dios di gloria, bo ta, oh Dios, Morela de Castro de Meinte ki Tata huntu ku nos, Tata, dilanti bo trono, Señor, oh Dios, bo trono poderoso, bo trono di grasia, bo trono di sanashon, bo trono di boluntat, bo trono di sabiduria, di konosementu, i bo trono di gloria, Señor, oh Dios. Bo trono ku ta Yehudi, es Cristo Hesus kompletu, Galatonan 5:22, En nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios, den Meinte ki, oh Dios, Morela de Castro, kurason abrí. Den komunion íntimo ku bo den su kas, o Dios di gloria, angel ta subi ba ta ta ministrá den su bida. Tata e orashonnan ke ta hasiendo awor, ke palabranan e Señor, o Dios, tata bo a bisa den bo palabra, Buska e reino i hustisia, anto bati i lo ser abrí, i grita i lo ser kontestá. Danki, Tata, o Dios ku den mainta ki Tata. Danki, o Dios, bo ta kontestando tur kos. Danki, o Dios, ku ta bo boluntat, no ta boluntat di ñuena. Danki, o Dios, Tata, kaminda Morela, kaminda Morela ke bo bo ministra, einan bo ta yega den djabièrnè ke bo djende su wikènt bendishoná. O Dios di gloria, Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa tur kos ku ta di bo, Dios. Bendishoná bo ta, Morela de Castro. Den mente kiko palabra di Dios ka bira bibu den bo bida. Bendishoná bo ta, Morela de Castro, ku ta Dios ta ministrante hende. Danki, Tata, o Dios, pa tur palabra di abo. Repiti Morel den mente ki danki Tata, o Dios Tata, pa su yunan, su nietonan, tur tur tin éxito i prosperidat. Danki, o Dios, pa Morel mes su kas, o Dios, ta angelnan ta kampana i subi ba pasobra e shelu ta bri. Morel de Castro, awe bo tin un dia tremendo. Awe bo tin un dia di e presensia di Dios, e palabra di Dios ta bira bibu den bo bida. Den nomber di Cristo Jesus, Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa e sabiduria profundidat di bo palabra ku ta revelá den su bida. Danki, o Dios, pa e misterio di bo evangelio, unda ke yega, o Dios, e teritorio ta marká di Hengelo. Danki, Tata, o Dios, pa su e famia di Castro kompleto di Hengelo, o Dios, lo mira e lus ku ta sende riba riba Morel, o Dios, i tur dia tin ku dobla i konfesá, pasobra, Tata, tur dia Tur dia nos ta bai mas den dimenshon mas altu. Tur dia, o Dios, nos ta ser rekonosé mas i mas pasobra e teritorio ta libertá, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, e bendishoná bo ta, Tata, den e mainta aki, o Dios. Moreno de Castro, bo kas ta tremendo. Bendishoná. Danki, o Dios, ku bo a konsol'é, o Dios. Danki, o Dios, ta o ku Moreno ku abo sa ku ta Dios ta tur kos. Tur mainta bendishoná Moreno de Castro ta, o Dios. Tur mainta ku nos tata bendishoná su kasa, su yunan, su nietonan, su ser kerido, tur ku ta rònt di dje. Bendishoná e ta, Señor, o Dios. Ta orashonnan ku ta, e orashon ku ta kontinuando den su kasa ora ki, tata. Den spiritu i bèrdat, Señor, o Dios, pasobra e sa ku nos tur ta den un akuerdo. Gloria na Dios! Bendishoná bo ta, Morel de Cas den mente aki. E palabra di Dios ka kontinuá i bira bira bibu den bo bida i algun kaminda manda nun por yega, o Dios di gloria. Nos yama bo danki, o Dios, pa kende pa kai den mente aki. Danki, Tata, o Dios, pa kende tambe den mente aki, Señor, o Dios. Bendishoná ta kende den Makai, o Dios, tambe 23 23 di mei di 2021, kende Makai tuntu ku nos, Señor, o Dios. Kende Makai tuntu ku nos, Señor, o Dios, pasobra kende Makai sa ku tabata e fuente, kende Makai sa ku tabata e bron, kende Makai sa ku tabata doño di tur kos. Den nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu den kende Makai, algu nobo ta bai sosodé. Gloria na Dios, Señor. Danki Tata, o Dios, pa kende ka komprendé, o Dios, ku tur kos ta tipo. Danki, o Dios, pa kende ka komprendé, o Dios, ku tabata Dios Todopoderoso, o Dios, ku tabata Dios ka forma tur kos, ku ta kos ku hende hasi. Bendishoná e ta hasi esei, o Dios, ku ta bini abo tur honor i gloria, o Dios, pa o Dios, pa su yunan, o Dios, ku su nietunan tur tin éksito. I kende ta yama bo danki pa tur kos, i nos konhuntamente, Ministerio Mi Ta Bendishoná den akuerdo, tambe ta yama bo danki, Tata, o Dios, pabia di kende. Danki, oh Dios, pa kende su yunan, su nietunan, oh Dios, danki pa tur lokual ku ta rònt di dje, su ser kerinan, su kas, su trabou, oh Dios, Tata, tur lokual ku tin ku hasi riba dje ajawe, Señor, oh Dios. Bendishoná kende ta den mente ki Tata bo boluntat ta kontinuá, oh Dios, Tata, tremendo. E por bira liber, Señor. Danki, Tata, oh Dios, ku abo ta Dios Todopoderoso, ku ta abo ta Dios ku a forma tur kos, Señor, lokual ku hende a hasi, lokual ku abo a hasi, hende no por yega mes. Karni ku sanger no por bini den bo prensia. Bendishoná abo ta, oh Dios di gloria. Den bida di kende di dia djawe, i e ta kumpri riba dje sanger, i su yunan, ku su nietunan tambe, éksito i prosperidat i tur dia di nobo. Tur dia Dios tin algu nobo pasobra Dios ke pa nos ta tur dia den su presensia. Kuminsá su dia ku e orashon básiko, anto bo mes ta keda hasi bo orashon pasobra nos ta den un akuerdo. Keda bo hasi, keda bo papia na Dios pa Dios ministrá den bo bida, o Dios. Nos ta bin ku Adrian Bernardina, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa Adrian Bernardina, Señor, o Dios. Bendishoná Adrian Bernardina ta den mente aki, Señor. Danki, o Dios di gloria, pa Adrian berdaderamente ki ta ta bini abo tur honor i gloria, bo sa ku tabata e fuente. Adrian sa, o Dios, ku tabata ku ta ku tabata ku tabata e bèrdat. Adrian sa ku tabata tabata bira prioridat su bida. Gloria na Dios, Tata, e palabra di bo, Dios, ku ta ser ministrá den mente ki den bida di Adrian, Señor, o Dios, ku Adrian a komprondé ku tabata tur kos. Entonces yega serka nos, Tata, yama bo danki pa tur kos. I nos konhuntamente, mi rumannan, tur ta yama bo Dios, danki pa bida di Adrian. Danki Tata o Dios pa Adrian berdaderamente ki Tata o Dios ku ta grita na bo tambe na mente ki i nos tur o Dios ta yama Dios danki Tata pa bida di Adrian den un akuerdo danki Tata pa Adrian su yunan su nietonan su su kas Señor o Dios e ministerio di dje Señor o Dios danki o Dios pa e kurason di dje Tata ku ta ku ta habri pa risibi tur kos nobo ku ta di bo. Bendishoná Adrian Bernardina ta den mente ki tata bo palabra ka ser ministrá den su bida. Tata algu nobo ka sosodé. Danki o Dios ke danki o Dios ke ta welig pa siña ta welig pa kali kaminda i e sa o Dios ke ta ke ta ke ta tera tur kos ku ta bin pa buska moda bira un pia di tropieso den su bida. Bendishoná e ta Señor o Dios Adrian Bernardina mente ki tata o Dios huntu ku nos pa mas sabiduria. Huntu ku nos o Dios pa e mas selo o Dios di su palabra. Danki Tata, oh Dios, ku ta abo ta Dios ka ministrá den su bida pa den momentu ki, oh Dios, nada nada nan den hende. Abo boluntat kontinuá den su bida. Gloria na Dios, Tata, den mente ki Tata, e palabra di bo ka bira bibu den bida di Adrian ku ta algu nobo sosé, algu nobo, Señor, oh Dios, Tata, mas sabiduria, mas konosementu di bo palabra. Tata, ministrá, oh Dios, kaminda e no por yega. Tata, laga bo palabra, oh Dios, ku ser papiador di nos ta tin un toke speshal den su bida. Tata, awe, oh Dios, e djabièrnè ki lo tin un kaminda bendishoná. Un kaminda di kana pa yega mas serka di bo, Tata. Gloria na Dios, Tata. Bo ta tremendo, Señor, oh Dios. Aleluya. Tata, danki, oh Dios, ku ta bo ta un Dios tremendo, oh Dios, pa lokual nan ka pasa, Señor, oh Dios. Tur lokual ka pasa ser terá, oh Dios, e bida nobo ku bo tin pa Adrian. Danki, oh Dios, e kaminda nobo, oh Dios, ke ta kubrí bo dje sanger, oh Dios, i bo Spiritu Santu ta entoro, enteroro kuné, Tata, pasobra E ta, e, nos ta mantené e adorashon diariamente, Señor, o Dios Tata, pasobra pa e ta kuida kaminda den por, Señor, esaki ta yama nos pa algu tin ku sosodé den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, ruman. Sabiduria i konosementu lo bo enkontrá di Dios, sabiduria i konosementu di e Palabra di Dios. Tata, o Dios, su selo, o Dios, pa resa bo palabra. Lant'é mas i mas, Señor, o Dios, ke por yega mas serka di bo, Señor, o Dios. Danki p'e komunion íntimo, o Dios, ke tin, o Dios, pa, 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 pa su ser kerí, Señor, o Dios. Danki p'e aliansa ku bolbe kuminsá den nan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa tur lokual diablo, o Dios, ku ser ministrá den nan dos. Bendishoná bo ta, Adriano, o Dios, parante ku nos fiho. Dediká Plania bo dianan bon, anto bo ta sierto oranan, Adrian, Dios ta ke bisa bo ke plania bo dianan bon, anto bo ta sierto oranan tur dia, nada nada por strobe ora nei, ku bo ta bai resa bo Bijbel. Tremendo! E ayuno ku bo ta kuminsá fe djawe te djadoshor. Anto ora di orashon kaba, wak pa nada nada no stroba bo saka fe bo kas, nuen no por bel bo, anto e ora tur hende mester komprondé Adrian. E ora ei nos no taña Adrian. E meinta te djadoshor. Kuminsá esei, ruman. E mindi ora orashon kaba, resa bo Beibel, kanta, kuminsá kuminsá prepará e tèmpel ku ta bo kurpo, bo bida, pa e bataya ku bo ta den. Pasobra asina ku bo ta kuminsá. Ke mindi orashon kaba, no kome nada den e ayuna i orashon. Resa, tende e orashon ki bek atrobe i resa ku tur e rumannan ku bo no sa ta kon. Resa bo Beibel. Ke mila ka pasa bo ta bisa di Djesnor pa djedosor mi ta resa mi Bijbel. Orashon kaba, mi ta kresa tende mi alabansa òf mi ta tende orashon ki bèg. Plania bo kos. Anto pa tur hende ku konosé bo sa promé ku djedosor e meinta, nos no ta abi haña Adriano. E ora ei bo ta kuminsá prepará bo mes. Huntu ku Dios, tur meinta Adriano. Toka bo mes kantikanan, bo mes adorashonnan ku bo ta kanta. Kanta por tene e ku e tèmpel purifiká den e presensia di Dios te dos or. Asina bo ta keda bai despues ku bo sa ku bo por bai te tres or, asina. Pero awor kuminsá hasié tur dia te te 2 or. Para bo no, ano mardugá bo no ta kome, ta p'esei nan ta yama mainta desayuno. Mainta desayuno bo ta kome pa kibra e desayuno, pero bo ta kibra bo desayuno e bo e bo ta dal e dal e merdia, ke mende bo ta kibra e ayuno merdia. Bo no ta kibra e mainta kome ku ku nan ta yama breakfast, ke mende bo ta kibra bo fasting òf kibra bo desayuno, kome mainta, no. Bo ta tene e ayuno den e orashon ki Anto resa bo Bijbel ku adorashon te 2 or. Asi e ruman. Adriano, hasi asei. Hombre. Ora bo tine di mardugá, ora bo drumi anochi, tere ora ei. Te 2 or, ke men di 12 ora, mas ku 12 ora. E ayuno ta. Amen? Kuminsá di esta, ruman. Un disiplina tremendo ta. No ni nada bisa bo, abo ta buta disiplina riba tur e komunikashonnan ku tin ku bo. Nan tin ku kuminsá siña promé ku 12 ora minta nan ta ña bo. Nan mester sa ke bo ta hasi tampoko. Nan mester sa ke bo ta hasi. Bo tin bo konta, no, no, no papia niun de koi. No ta un fariseo di bisa nan mi ta oyuna, mi ta resa. No, nan mester sa. Esei ta abo ku Dios, bo relashon íntimo ku bo ta kuminsá ku Dios. Adriano. I nos tur aki ta huntu ku bo, pasobra nos sa. Esei ta e promé stap ku bo ta dal, mi ruman. Ayera nos tin un orashon tremendo. Nos ta huntu ku bo tremendo, bo ta bendishoná i nos a mira e al kosnan tremendo den bo. Anto esei ta lokual ku ami ta bisa bo, lokual ku ami ku profeta ta komportá ku e otro hendenan, pero ki ta pasa? Dios ke mi bisa bo esaki awor aki. Laga tin òrdu Den bo bida da na tur esunnan ku ta rònt di bo, ku promé ku Jesus ora nan por haña bo. Amèn. Strak strak riba dje. No hende no por haña bo promé ku Jesus ora. Bo ser karí tambe sa ku bo ta bezig. E tambe ta mantené bo den orashon. E sa ku bo kuminsá ku un òrdu, anto kada un bia ku e pensa riba bo e ta yama Dios danki. E sa ku Jesus e ta wak bo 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 ser ke tu kuminsá wak aloshi, wak konta ku bo asina. Anto einan bo ta mira e sosten spiritual. Nos tambe sa ku bo ta den orashon ori. No laga nada den bo kas tampoko. Ta den bo kas tambe tin mai sali koyasi. Ni maske koyasi sali no lanta asina. E koyasi bo ta hasi despues di 2 or den bo kas. Kuminsá entregá bo maintenan na Dios. Amèn. Stapnan spiritual. Bo ta bendishoná, Adriana. Aleluya. Nos a bin ku Morela de Castro. Morela, Dios bendishoná bo den mente ki djabiène ki ta Mirelli. Mirelli de Castro. Danki Tato Dios pa Mirelli de Castro den mente ki Señor, oh Dios. Bendiciona Mirelli de Castro ta oh Dios den mente ki ta te kere bina bo tur honor y gloria. Aso Mirelli sa cu tabata prioridad si bida cu tabata e fuente oh Dios cu tabata doño di tur cos Señor oh Dios. Tata danki oh Dios Mirelli de Castro den mente ki ta ta para hunto cu nos tur mente sa ta ta procesa oh Dios tambe ta Bohort na e kurpa di un di di un un kurpa ku ta e kurpa di Kristu. E tambe ta bohort huntu ku nos den un akuerdo. Tata bendishoná Mirel e kasa den mente ki tata e 23 di mei 2021 djabel ki Mirel tamba bini o Dios pa nan bo tur honor i gloria. Engrandesé bo nòmber Señor o Dios ta bo ta Dios Alfa i Omega ta bo ta Dios poderoso ta bo ta Dios lokual ku bo kuminsá niun ku por keda mitá den e nòmber di Kristu Hesus Señor o Dios. Tata danki o Dios pa Mirel ku a bini huntu ku nos awor ki ta yama bo danki pa tur kos. Tata, i nos ministerio mi ta bendiciona o Tata, nos tur hunto den un acuerdo ta yama bo danki pa bidi Mirelli, Señor o Dios. Conjuntamente nos tur ta bini te na Spijkenisse i yama bo danki Tata pa bidi Mirelli. Danki pa su bida, bida di su yunan, su nietonan, su ser kerinan, su trabou, su cas, Tur lokual ku tin ku sosodé de dia djawe. Bendishoná Mirelli de Casterta, o Dios, bo boluntat ka kontinuá den su bida. Algu nobo ka sosodé den bida su yunan ku su nietnan. E gloria di bo ka bini den su kas, Señor, fe di e tonto ku nos ta danki, o Dios, ku e ta disponibel pa hopi kos mas pasa. Bendishoná Mirelli ta den meinta ki tata. Huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono ku ta Cristo Jesus kompleto, tur lokualnan ku ta. Gracia, oh Dios, amor, oh Dios, bendicion, tur cos, sabiduria, conocimento, tur ta bin fe bo trono cu ta bo Spiritu Santo cu den momento aki ta hunto cu Mirel unda ke ta nos trabou den su cas, Tata, e oracion ke ta haciendo, Tata, ministra den su situacion, Señor, oh Dios. Laga Mirel conoce bo mas djacerca, oh Dios, pa bo voluntad sigui continua den su bida den e nomber di Cristo Jesus. Mirel, oh Dios, den e mainta aki, Tata, ministra mas sabiduria, oh Dios, profundidad y conocemento di bo palabra, Tata, locualnan cu e no sa, oh Dios, spiritual, oh Dios, papia cu ne, oh Dios, pe ta cana riba e caminda, oh Dios, pa yega mas cerca di bo, pa bo voluntad continua den su bida, bida su yunan cu su nietnan, tur lo tin exito unda cu nan yega y papia, nan lo ta bendicion pa cada un su bida, den e nomber di Cristo Jesus. Danki pa transformacion dje cas aki. Danki, oh Dios, cu ta bo Spiritu Santo, Spiritu di hende. Danki, oh Dios, cu ta bo Dios cu ta cu ta Alfa y Omega. Danki, oh Dios, cu locual no cu bo a haci di Mirel y cabo, Dios, y familia de Castro completo. Tata, gloria na Dios, Tata, ki bendiciona Mirel y ta, oh Dios, hunto cu nos para basta te periodo largo caba. Tata, pasobra e sa, oh Dios, e perseveransa den fe, oh Dios, algo mester sosode, pasobra e palabra di Dios no ta bai bin si nada pasa, algo tin cu sosode. Caminda e palabra yega y bo persevera, oh Dios, no ta doesn't matter kico basa yera, no ta haci nada kico basa yera anochi, of kico basa di mardugay, of kico basa yera merdia, pero Dios mes ta bisa den su palabra, su misericordia cu su compasion tur mainta ta di nobo. Bini huntu cu nos, pasobra e yugo tin cu ser kibrá. Nada un por keda mescos, tur mainta huntu cu nos. Y Dios ta mira e boluntat di bo kurason. Anto einan e mes ta forma un kaminda pa bo kana riba dje. Mirel i bo ta bendishoná. Aba komprondé ku Dios ta papia dor di su Skritura, dor di ministerio mi ta bendishoná. Tur meinta Dios su kompashon ku su miserikòrdia ta nobo. No ta hasi nada ki bo yunan hasi, no ta hasi nada ki bo nietnan, no ta hasi nada ki ka sosodé, pero bo sa tur meinta Dios ta bisa laga ta lus, pasobra no ta keda skuridat, e ta bisa laga ta lus. Anto pa nos komo ta su yunan, presentá nos mes den e lus. Anto e lus ta e ta doño, nos tin ku yam'é danki p'e lus. P'e kuminsá di nobo ku nos atrobe. Gloria na Dios, Mirelli, bo ta bendishoná. Gloria na Dios, Tata Mirelli, kaminda ku bo ta kanta tremendo pasobra e gloria di Dios ta na bo kasa ta. Sigui bo perseverá den Dios, den huntu ku nos. Sigui bo perseverá den un akuerdo. Sigui bo perseverá, o Dios, no ta pa bo so bo ta hasié, pasobra bo ta kuriendo e bon kareda, manera Pablo ta bisa. E krus ku bo ta karga ta pa un ta papia ta pa bo ser kerinan, pa bo yunan ku bo nietunan. Pasobra Beibel ta bisa, Beibel ta bisa, dor di bo humildat, Dios lo su gloria lo glorifiká, pero n'e tempu apropiá. Dios ke mira mas di bo, mas di bo den su presencia. Dios ke mira mas di abo cumpli di ei, pero Dios ta tremendo, Dios stima bo Mirelli. Abo i bo cas cu bo yon tur ta cubri bo dje precioso sanger. Pasobra na e momento ke shelu ta abri den bo, hunto cu bo ta Mirelli, keda bo haci bo oracion, anto mi stop, nos tur ta bin menciona bo nomber, pero keda bo haci bo oracion pasobra e presencia di Dios ta caminda bo ta ei Mirelli. Anto Dios ta tremendo, Dios ta Dios grandi, todopoderoso. Dios no ta sibeca, Dios ta faya den nada. Dios ta imposibel ta bira posibel. Transformacion ta bin di Dios, anto e ta cuminsa den bida di su creacion cu ta nos. Esunnan tur cu ta rond di nos tambe bisa mi ke ta manera bo san pasobra ta con bin cos a cambia pero ta Dios su por hacié, hende no por hacié. Mira el abo cu bo yunan cu bo cas cu bo ser kerido bo trabao tur cos ta cubri bo dje sanger y den e sanger di den e sombra di e Todopoderoso proteha bo y su ala. Gloria na Dios. Mira el abo y bo cas ta bendiciona. Aleluya. Dios ta asina tremendo, anto poderoso, rumannan. Aleluya! Tata nos ta bin, oh Dios, Tata, bendishoná, bendishoná ta Edson Martina den meinta aki. Tata, danki, oh Dios, pa bidi Edson, oh Dios. Danki, oh Dios, Edson Martina bin, Martina bin huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nomber, na bo tur honor i gloria. Bendishoná ta Edson Martina den mente ki tata ka bin, oh Dios, i suma na bo tur honor i gloria, pasobra e sa, oh Dios, ta bo poder, e sa, oh Dios, ta bo ta Dios Alfa i Omega, e sa, oh Dios, ta serka bo, e tin ku bin yama bo danki pa tur kos ku el a para den dje, pero tòg bo ta huntu kuné ken tur bai pasobra e tin un yamada. Tata, danki, oh Dios, ku Edson Martina a bin na bo tur honor i gloria pa algu nobo sosode den su bida. Bendishoná bo ta, Beli. Beli, Beli, bendishoná bo ta den Rotterdam kaminda bo ta Edson. Bo a para pa Dios, mi a komprondé e kos. Tata danki o Dios pa e kurason nobo ku bo dun'é. Un kos ba manera bo ta bisa den buki Ezekiel 36, 26, Pa saka kurason di piedra den ki kurason moli moli yen Spiritu Santu ku ta bo mes. Tata danki o Dios ku bo bo ta e e kapitan di ehérsito dilanti bo porta. Kada un hende ku bin bati bèl kada un ba kuminsá likidá tur hende ku ta bin ven su porta su porta. Ñuendo mas no bo bin saka dje. Tata danki o Dios ku bo a ser'é apart'é. P'e santidat posishoná den su bida, pa bo gloria minifestá, manifestá den su bida. Ta san danki, o Dios, bo poder. Danki, o Dios, ku bo poder i ku bo gloria ta grandi. Bendishoná Edson ta den hende ki tata ke la bini huntu ku nos, Tata, pasobra e sa, o Dios, i grita na bo danki pa tur kos ku a sosodé ku ta na bida ainda. Pasobra, Tata, bo Spiritu Santu ta kuid'é. E alma di Adson ta dibetá. Danki, o Dios, p'e orashonnan así, o Dios, p'e. Danki, Tata, ku nos tur konhuntamente ta yama bo. Danki, o Dios, p'e operashon kalas di kurason a bai kompleto bon. Danki, o Dios, ku bo tene nos orashon, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku Edson den meinta ki Tata ta risibí kosnan nobo di bo i bo boluntat kontinuá den su bida, Señor, o Dios di gloria. Aleluya! Bendiciona Edson Telemente ki Tata mas dilanti bo trono hunto cu nos spiritual Tata pa ricibi mas poder, mas tur honor y gloria na bo pasobra ta Dios Alfa y Omega cu ta cambia tur cos Señor o Dios den mi djabierne aki 23 di mei Tata ministra den su bida pa e palabra por yega un caminda Dios caminda hende no por a yega algo nobo sosode Tata den nomber di Cristo Jesus Tata danki o Dios. Danki, o Dios, Edson Martin, o Dios, Tata, o Dios ta cuida. Danki, o Dios, pa e su casco, e su vida mes a cubri boy di sanger. Danki, o Dios, pa cada adoracion, cada, cada palabra que papia, o Dios, cielo ta abri, Señor, o Dios, bo ta mire. Bo ta mire a pesar di tur cos, Señor, o Dios, e tin comunion cu bo. A pesar di tur cos, e conoce bo, Señor, o Dios, Tata. Yu, sigui bo yude, sigui bo protege, Señor, o Dios. I ministrá den su bida, o Dios, kaminda por, kaminda ta swak, Señor, laga e kore grita na bo, bo tende, Señor, o Dios. Aleluya. Bo ta bendishoná, Edson. Beli, bo ta bendishoná. Orashon den un akuerdo si pa bo, Beli. Bo ta bendishoná, Edson, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Tata Harold Molina, Señor. Bendishoná ta Harold Mulia de mente ki tata, oh Dios, Harold Mulia hunto ku nos tata. Bendishoná ta esa e 23 di mei 2025 djabièrnè ki Harold Mulia hunto ku nos tata. Pa bo Spiritu Santu ministra i manifesta, oh Dios, den un kaminda ku e no por kere, Señor, oh Dios, pasobra tabata imposibel, imposibel i e kaminda ke ta kana ta tremendo, pasobra e sa, oh Dios, tabatin ku miná tur honor i gloria tur mainta hunto ku su rumannan antiana den un komunion idioma papiamentu Online ey kunik bendishoná bo ta Harold Molina di Amsterdam kaminda bo ta ay algu tin ku sosodé danki Señor oh Dios ke ta bin yama yama bo na danki na bo tur honor y gloria hunto ku nos tin un akuerdo nos ministerio mi ta bendishoná peloton spiritual tin ke ta na Amsterdam kaminda ta ay oh Dios ta danki pa Harold Molina danki pa su bida matrimonial danki pa su kasá danki oh Dios pa Spiritu Santo oh Dios danki pa su ser kerí en su trabou tur kos oh Dios danki pa e ministerio di dje. Danki, oh Dios, pa e spiritu di bo ka guia, oh Dios, keda para hopi ai tremendo. Bendiciona Alta Harold Molina ta den mente ki tata e ta nos ta haluntu ku nos mas serka dilanti bo trono ku ta e trono di Yeshua Mashiach mes, e trono di Galat 5:22, e trono di gloria, e trono, oh Dios, kaminda, oh Dios, sabiduria i konosementu ta bin, e trono, oh Dios, e kaminda di prosperidat, oh Dios, gloria na Dios Tata den momento ki bo Spiritu Santu ta kaminda Harold Molina ta Bo Spiritu Santu ta ministrando, manifestando, oh Dios, pa awo Tata, kaminda bo bisa den bo reino i bo hustisia, einan bo ta nos parti bo ta babri, einan nos grita bo ta kontestá. Bendishoná Roy Punieta ta den meinta ki Tata. Tata bendishoná su matrimonio ta, su kas, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, pa e pastor di kas aki. Danki, oh Dios, pa su trabou, ken ku papia kuné ta ta risibí kos nobo, ken ku papia kuné ta bendishoná pasobra ta un servo di ta un servo di Dios e ta. Danki, oh Dios, ta Na su iglesia, oh Dios, ke ta pará na porta komo usher, Señor, oh Dios, Tata, danki, Señor, oh Dios, ke ta pará pa mara tur e tur e spiritu robesnan ku ta bini, outoridat ku bo dun'é, Señor, oh Dios, e bista spiritual ku bo dun'é, e oido spiritual, den e nòmber di Yeshua Masiah. Harold Molina, bo tin un dia tremendo bendishoná den nòmber di Cristo Jesus. Abi bo kas i bo yunan kubrí bo i bo sanger, sanger di e sanger e kubrí bo i e sanger di e Mesias. Den e sombra di e Todopoderoso bo ta wandelt, protehá bou di e hala di e man drecho ku ta Kristu Hesus di kaminda nos salbashon a bin. Gloria na Dios, aleluya, Harold bo ta bendishoná. Nos ta trese Sheritza chinga, gloria na Dios, aleluya. Tata danki o Dios nos ta bai Rotterdam bek. Tata danki o Dios, Rotterdam ta yen ruman, Rotterdam ta yen, gloria na Dios, tata danki o Dios. Kòrda ku nos no ta iglesia. Nos ta e kurpa di Kristu, e kurpa di Kristu. Nos ta kaminda tur nochi ta bai tur djadumingu. Nos ta e kurpa di Kristu ku ta e iglesia, e kurpa. Anto manera ta bisa, esaki ta kas di su Tata, kas di orashon. Nos ta di orashon. Anto landelijk, spiritualmente nos ta huntu ku otro tur dia. Nos ta bai mira o no. Spiritualmente tur dia nos huntu ku otro. Orashon ta di Dios. Esaki ta Dios mes. Gloria na Dios, aleluya. Sherita chinga, awe bo ta un dia tremendo. Pa bini un kurpo rumano pa engrandecer Dios su nomber, yam'é duna Dios tur honor i gloria. Tata, tanki o Dios pa Sherita chinga, Sherita chinga den meinta aki. Danki Tata, o Dios, ku Sherita chinga sa ku tabata prioridat su bida, o Dios, ku tabo a bin duna tur honor i el a bin abo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra tabata e fuente di bèrdat. Pasobra mi ta bin pa su, ta bin pa su generashon kompleto, Señor, den nòmber di Kristu Hesus, Tata, Sherita chinga ta bin den momento ku e yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, o Dios di gloria, Ministerio Mi Ta Bendishona den Gazeta den Rotterdam, Tata, grita na bo yama bo danki, o Dios. Pa bini Sharissa chinga. Danki pa su kasá, su bida matrimonial, su yunan, su nietonan, o Dios, su ministerio, su kas, trabou, su kaminda ta kongregá, tur kos, Señor, o Dios, pasobra e ta pará komo un porta, e ta pará dilanti bo. Tata, pa bo ministrá tur di dje den su bida di su kasá, bida di su yunan, bida di su nietonan. Pa kada palabra ke ta papia, o Dios, ta bin djariba divino. Gloria na Dios, Tata, na e momento ki Tata nos hala dje mas serka huntu ku nos dilanti bo trono ku ta Cristo Jesus kompletu, Yeshua Mashiach. Trono ta Yeshua Mashiach. Galatos 5:22. Dominio propio, amor, tur kos ta bin dje nan sabiduria, konosementu, pasobra te einan tin e palabra. Gracia, tur cos ta bin fo'i su trono. Bendiciona bo ta haci Elisa den momento ki unda cu bo ta e shelu ta abri, angel ta subi ba papia na Dios pasobra nos tur ta hunto den un acuerdo. Sharissa bo sa ta meti dos of tres einan e spiritu di Dios tanto nos ta hopi e spiritu di Dios ta manda e cambia la caminda bo ta haci Sharissa papia na Dios locual cu bo ke cambio den dje niun no ta tendeo pasobra un relacion intimo e ta angel ta subi ba. Minis pa Dios ministra den bo bida. Gloria na Dios Señor oh Dios ki bendiciona y shama Sheritza chinga ta den mente ki ta oh Dios ke palabra bira bibu den su casa den su bida oh Spiritu Santo ku ta ministrando den bida su casa ku ta bida matrimonial oh Dios e pastor di cas Gloria na Dios Tata su yunan ku su nietonan tur lo tin exito y prosperidad Gloria na Dios Tata oh Dios awe lo ta un dia canando den bo sombra Señor oh Dios Ku ti bai gloria pa gloria i ta kubrí bou di e sanger i kada un lenga, kada un palabra, kada un reto ku ser papiá pa bin den bo direkshon, nan por yega pasobra di un akuerdo ku Dios a kondená nan masha tempu. Hasi bo kaminda liber. Un tin kamin di tera mas kamin di asfalt pa bo kore bon karedo ku Pablo a kore. Yega na e propósito ku Dios tin pa bo pasobra bo a konosé e potenshal di Dios den bo kaba pa bo ministrá den bo kasá pasobra Dios a duna e kasá di bo un muher di Dios un muher un yu di bo pa sostenele. Gloria na Dios danki tata danki pa e famia chingey kompleto. Bendiciona bo ta Sherizo Dios den mainta aki. Aleluya Señor. Ki tremendo nos ta. Laga nos bin ku nos ruman Iris. Aleluya. Tata danki o Dios ku nos ruman Iris den mainta aki. Gloria na Dios Iris bo ta bendiciona. Tata danki o Dios pa Iris den mainta aki o Dios Iris ta bin hunto ku nos Iris sa o Dios ta nos ta aki ta aki ta Dios aki o Dios tur mainta o Dios tur mainta kon ke ta e ta bini pasobra e sa Ku ta Dios ta e fuente, ku ta Dios ta ku ta Dios ta prioridat i ta Dios ta doño di tur kos, ku ta Dios di laga ta lus. E laga keda sukú, el a habri e klaridat, so el a disi e ta parti e dia den dos, e skuridat ku e lus pa su yunan kana den dje. Anto nos tin ku yama Dios danki i disi bo komprendé bon bon. Bo sabiduria i konosementu i bo laga Spiritu Santu guia bo di ta huntu ku nos tur mainta. Danki Tata, o Dios, pabia di Iris, Iris Olman den mainta aki. Iris ta bini grita na bo tata danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente ministerio mi ta bini nos ta bai Rotterdam. Nos ta nos ta keda di Rotterdam, nos bai Rotterdam Noord. Bendishoná Iris Orman ta, o Dios den mainta ki ta den palabra di bo ka bira bibu. Bo boluntat ka ser kontinuá den su bida. Tata danki, o Dios, Iris Orman den mainta ki ta, o Dios, ta grita na bo, o Dios, i nos huntu kuné spiritualmente ta yama bo danki pa su bida. Danki pa bida di su yunan, su nietonan, su bisanietonan, o Dios, tur lokual ku tin ku sosodé den bida den bida i danki pa e kapitan di ehérsito ku ta kampaná dilanti su porta. E angelnan ku ta subi ba den su trapi te kaminda ta, o Dios, awor protehá bou di e brasa drechi di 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 Dios ku ta e kaminda di salbashon bin enan ta Kristu Hesus te nanan. Gloria na Dios Tata pa e sabiduria i konosementu ku bo duna Iris. Danki o Dios pa purifikashon di su bida, su kas. Danki o Dios ku e palabra ku su ministrá tur di dje ta bai den su yunan ku su nietunan, o Dios ken ku ta serka dje. Gloria na Dios Tata ki bendiciona Iris ta den mainta ki Tata ku ta bo palabra no ta nada nada di hende, hende carni ku sangre no por haci nada. Dios a bini cambia tur cos den bida di Iris, bendiciona e ta oh Dios e comunion ke tin ku mi casa ku profeta, e comunion ke tin ku nos, e comunion ke tin e hende ke ta oh Tata danki oh Dios Tata e curason limpio ku bo dune. Danki pa kada adoracion ke ta canta Señor oh Dios ta yega manera un lo dulce dilanti bo trono y bo ta mire. Tata sigui bo ministrá na dje. Sigui bo kambia tur kos, o Dios, kaminda e mes no por yega, kaminda lokual nan ke mes por hasi, o Dios, ministrá den e pida, Señor, o Dios di gloria. Kaminda ta kai tekort, o Dios, nunka lo tin tekort den su finansian, nunka lo tin tekort den nada, Señor, pasobra e ta bendishoná. Bo ta bendishoná. O Dios! Gloria na Dios, Iris, bo ta bendishoná. Bo ta un lus pa tur bo yunan. Bo yunan ta kontentu di mira kon kon tur kos ta kanando, kon kon bo ta kambiando, birando un un servo di Dios kompletu kompletu, Iris. Nos tambe ta mira, Iris, bo ta bendishoná. Gloria na Dios, aleluya. Danki pa nos ruman Iris. Oh aleluya. Bo ta bendiciona aleluya. Tin cierto hende cu no su mira awe ainda. Bo su mira nos ruman Reina Petrochi, pero laga den e ta bin un beki. Amen. Ata Reina Petrochi aki. Gloria na Dios. Mi ta buscaba mi miraba. Aleluya. Tata danki oh Dios Tata pa nos ruman Reina Petrochi. Aleluya. Patinente biso mi mira bo anto mi Gloria na Dios, tata danki oh Dios. Bendiciona ta e dia djawe 23 di mei 2025 oh Dios djabierne. Drentando un weekend nos tur conjuntamente mane candela otro cu otro. Conjuntamente fuego tur hende ey ey ñun ke bay bendiciona ñun ta perde nada pasobra nos ta den un acuerdo nos ta menciona otro su nomber Sostené otro den tur kos, nos e palabra di Dios ta bisa, kaminda dos òf tres ta dos òf tres, kòrda ora nos topa esnan aki ta kasa, anto kòrda bon, nos sa kiso na Kòrsou ku Aruba ku Boneiru tur masha hopi hende ta lanta mainta tende e orashon ku ta ser menshoná tur mende ke na Hulanda e grupo ki ruman Keremi mainta ora nan lanta na Kòrsou ku Aruba Boneiru Nan ta tendé den nan kas i bendishoná rumannan. Aleluya! Nan tambe ta beba ku nos. Tata, nos yama bo danki, o Dios, pabia di Reina Petrochi den mente aki. Danki, Tata, o Dios, Reina Petrochi, o Dios, famia da Freitas tambe, huntu ku ne. Ei, ei. Reina Petrochi, o Dios, ta bin yama bo danki, o Dios, Tata, bin huntu ku nos. Tata, o Dios, pa e, pa pasobra Reina Petrochi el hasi, bo ta prioridat su bida. Bo ta prioridat su bida i e ta bini huntu ku nos, o Dios, pa nan bo tur honor i gloria no pasa so, pa tur ku ta rònt di dje ser kerinan. Tata, Reina ta bini yama bo danki pa tur kos. Anto nos, konhuntamente peleton aki den un spiritu, den un akuerdo, nos ta bai den hèlder. Gloria na Dios! Aleluya! Tata, danki, o Dios. Danki o Dios ku nos tur a bin den hèlder aki nan woki spiritual yama bo danki bebí di Reina. Danki Tata o Dios pa Reina su yunan su nietunan de Freitas o Dios nan nogoshi nan trabou o Dios tur kos ku nan tin ku hasi bida di Reina Reina su kas tur kos ku nan tin ku hasi danki pa e komunion o Dios e harmonia o Dios e famia kompleto ta un. Gloria na Dios, locual cu locual cu bo forma, oh Dios, ta bendiciona, bendiciona Reina ta den mente ki ta cu bo palabra bira bibo den su bida. Bendiciona Reina ta, oh Dios, cu ta algo te ba sosode. Bendiciona ta, oh Dios, den mente ki nos hale hunto cu nos mas cerca di bo trono, oh Dios, caminda e sa, caminda e sa, oh Dios, e Spirit Dios ta den su cas, e cielo ta abri, oh Dios, kico ke papia awor ki Tata ta cay den bon tera pasobra e ta hunto cu nos hopi dia, tambe ta forma parti di e reino, e curpa, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios. Dios Tata e komunion íntimo ku tin ku bo, ku e shelu ta abri, o Dios, laga Tata pa bo ministrá den su situashon i dor di dje den bida su yunan ku su nietonan. Tur kos lo bin kana riba un liña den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná Reina Petrochi ta famia de Freitas ta nan tur e Aruba kompleto. Tur ku konosé bo Reina tur rodia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá pa mira ki Cristo Hesus hasi den bo bida ku ta kos tan grandi. Bendishoná bo ta Reina. Reina Petrochi dia djawe ta un dia tremendo. Ta un dia oh Dios ku Dios ta kana nos dilanti nos tur. Oh Tata pa tantu tempu kaba di den tantu un djabièrnè oh Dios. Kanando lunanan largu tur e Gloria na Dios pa e milagernan ku a sosodé. Gloria na Dios pa kada sanashon ku a sosodé. Gloria na Dios Reina ku bo a perseverá, o Dios, ku bo kas, ku bo yunan, ku tur ta kubrí bo dje sanger di Kristu. Nunka lo tin tekortkoming den bo kas, Reina. Nunka lo nada lo tin pasobra e unidat di Spiritu Santu di abo ku bo yunan. Dios a forma e tremendo. Gloria na Dios, Reina, bo ta bendishoná. Kanando den e sombra, bo yunan ku bo nietunan tur lo tin éksito i prosperidat den tur kos ku nan hasi. Gloria na Dios! Tata danki, o Dios! Tata, o Dios di gloria, danki, o Dios! Nos ta bin ku Alex Vrolijk. Danki, Tata, o Dios, pa Alex Vrolijk den mente ki, Tata, o Dios. Alex Vrolijk por ta unda ke ta, Señor, o Dios, pero ta den e nomber di Cristo Jesus nos ta trese bo dilanti, Señor, o Dios. Bendiciona Alex Vrolijk, Tata, e dia djawe. E djabièrnè ki oh Dios, e djabièrnè ki 2020, 2025, 23 di mei, Alex Vrolijk tambe lo risibi un toke speshal oh Dios pasobra nos ruman ta pidi un un hasi un request p'e i nos a trese Alex Vrolijk dilanti e trono di Dios, nos tur ta yama Dios danki pabia Alex Vrolijk. Danki Tata, oh Dios, pa Alex Vrolijk awe su dia, oh Dios Tata, den ki situacion ke ta Tata, pero e sanger ka ser derama for di Calvario, algo nobo lo sosode, oh Dios Tata, e ta cubri bo dje sanger, Tata laga bo sabiduria y conocemento, oh Dios, cu ser ministra dor di nos, yega caminda Alex Vrolijk ta bay un toke special. Bo ta bendiciona Alex. Bo ta bendiciona Alex den mente aki. Alex Vrolijk is gezegend. Den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, mi rumannan tur. E awe ta tremendo. Gloria na Dios. Masha hopi hende ta drenta aki, pero nos ta wak bon ke no ke no pasobra ta kòrda bon rumannan. E kos ta e kos ta un kurpa ta. Un kurpa ta bo tuma e parti di e kurpa, ora bo nos tin kasi Dios tin òrdu. Nos ta bai masha dushi mes ku nos tur ta dushi dushi, pero nos sa si nos tin òrdu anto nos ta den nos orashon, anto bo mes Akan ta keda pafó. E spiritu di Akan nos ta tene pafó. Aki ta e spiritu di Dios ta ministrá. Amen. Un tin karni ku sanger, pasobra e klaba e karni a ser klabá na krus. Te e mes di mi ta bai mi ta bin pek mi bin manda bosan pa bosan pa hasi meskos ku mi. Amen. Gloria na Dios. Bendiciona nos tur ta aleluya. Oh Dios di gloria nos ta bin ku nos ta bin ku um, um, Mystica van Arnold. Tata Santo danki oh Dios. Danki pa Mystica van Arnold den mente ki Señor oh Dios ku Mystica van Arnold hunto ku nos Tata pa bo ser pa bo nomber ser glorifica Señor oh Dios. Danki oh Dios. Danki Tata pa bida di bida di Mystica van Arnold den mente ku Mystica van Arnold ta bin hunto ku nos Tata pa bo palabra kos grandi sosode den su bida Tata danki oh Dios Tata pa e mente ki Mystica van Arnold bini Señor pa engrandece bo nomber Tata y Tata Señor bo danki pa su bida danki pa bida di su yunan danki oh Dios pa bida di su ser kerinan danki oh Dios pa boluntad den su bida danki oh Dios cu abo lo cambia tur cos caminda hende no por yega caminda caminda man di hende no por yega abo si lo yega pero ta danki pa espiritu di obedencia cu lo bini den bida di Mystica danki pa bo palabra oh Dios cu lo ser ministra door di nos den door di dje den bida di su yunan den su cas den bida di su ser keri Bendiciona bo ta, oh Dios, e corazon humilde ke tin. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, pa algo, algo tin cu sosode. Den nomber di Cristo Jesus, Mystica bo ta bendiciona. Danki, Señor, oh Dios, nos ta bin trece Mimi, Mimi Brown. Bendiciona bo ta, Mimi Brown, den mi, den mi hente ki tata, oh Dios di gloria. Oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Mimi, den mente ki Tata, o Dios, Spiritu di Dios, Tata, ku a yega den bo kas, Mimi, ku nos den un akuerdo bin hasi orashon pa bo pa algu nobo sosodé. Tata, danki, o Dios, Tata, ku e Spiritu, e Spiritu di Dios, Mimi, ta kaminda bo ta, ku, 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 ku Tata, ku Mimi ta yamando, danki pa otro kos, nos konhuntamente, o Dios, ta yama bo danki pa bida di Mimi. Esaki ta Leistendam. Spiritu di Dios, nos tur konhuntamente un akuerdo e keda na Leistendam. Ta ei ei yama bo danki pa e bida di Mimi. Danki Tata pa mi e boluntat di abo den bida. Danki pa mi su bida, bida di su yunan, su nietonan. Danki pa e pas, e amor i e grasia di abo den su bida. Danki, o Dios, pa e sanashon ku a tuma lugar. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu ku ta ministrá for di For di bo trono, o Dios, den kas di Mimi na Leidschendam. Danki pa kosnan nobo di abo, e poder di abo ku ta ministrá den bida di mi ku algu nada un por keda meskos. Tur kos tin ku kambia, so tabata Dios Alfa i Omega, tabata Dios poderoso. Bendishoná bo ta, Mimi, den e dia djawe ku papia na Dios, pasobra e Spiritu di Dios ta den bo kas. Papia na Dios, pasobra nos ta den e Spiritu den un akuerdo den bo kas. Gloria na Dios, bendishoná ta. E orashon ku ta hasi awor ki Tata ministrá den su situashon, ministrá, o Dios, den su den kada un kos ku e mesun por hendel, ministrá laga e mira ku e imposibel tabata ser posibel. Gloria na Dios, mimi bo ta bendishoná. Haleluya. Tata, nos ta bini mente ku ku Tata Tatiana Michelle. Danki Tata, o Dios. Danki, o Dios, pa Tatiana Michelle tambe ka bin huntu ku nos den mente ki Señor o Dios. Tata, Tatiana Michelle, bo ta welkom. Bon bini den ministerio, mi ta bendishoná. Nos ta di tur mente di nueb tur djaluna djabièrnè, di shetor te nuebor. Laga nos por welkom Tatiana Michelle. Aleluya. Bendishoná bo ta, Tatiana Michelle den mente ki ka bini dilanti Dios, pasobra bo sa ku ta Dios ta e prioridat, ku ta Dios ta doño di tur kos. Danki Tata pa Tatiana Michelle ke bini abo tur honor i gloria huntu ku nos, Señor, o Dios. Danki, o Dios, Tata, ke el a bin, o Dios, i ta grita, Tata, danki pa tur kos ku sa bo ta bo di laga ta lus. Anto nos konhuntamente, Ministerio Mi Ta Bendishoná ta yama bo danki pa bini Tatiana Michelle. Danki, o Dios, pa su pa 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 bida su ser kerí na su kas, su trabou. Danki, o Dios, pa unda ke ta awo ki Tata bo ta minis pa habri un porta pa minis pa ministrá den su bida. Danki, o Dios, Tatiana Michelle ta bin komprendé bo mas ta serka, Señor, o Dios, ki importante ta pa kuminsá dia di bo ta p'esei nos hal'é huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono di sanashon, bo trono di salbashon, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, bo trono di galacia ku Dios kompleto ku ta Cristo Hesus kompleto. Gloria na Dios, Tatiana Michelle, na e momento ki den bo cas unda cu bo ta, bo ta, bo, Dios, nos a habri, a habri un relacion intimo cu Dios, pasobra nos ta hopi den un acuerdo, anto Dios ke ministra den bo bida. Papia na Dios awor ki pa Spiritu di Dios tuma posicion den tur locualnan cu bo mes ta por cu pa e por ministra den bo bida, pa cosnan grandi sosode den e nomber di Cristo Jesus, Tata. Tatiana Michelle, bo ta bendiciona cu bribo di sanger. Bo ser kerinan tur lo tin prosperidat i éksito. Bo tambe. Awe lo bo eksperensiá kon bon Dios ta pa kuminsá ku nos tur mente un akuerdo tur meinta pa e Spiritu di Dios bai bo dilanti, hasi bo kaminda mas fásil, hasi imposibel posibel, hasi invisibel visibel, hasi kaminda portnan ku ta ku ta será tur tur lo ser abrí, nunka mas lo sera. Danki Tata, o Dios, pa den meinti ki o Dios Tatiana Michelle tambe a risibí algu nobo. Algo nobo di tur mainta, unik. Unik nos idioma, anto online, tur mainta. Gloria na Dios! Tur mainta, djaluna djabierne, bendiciona bo ta. Danki Señor, oh Dios, pa Alson Rijsenburg. Oh Tata, nos ta bin cu Alson Rijsenburg den mainta aki, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta Alson Rijsenburg den mainta aki, oh Dios, Tata, danki Tata. Danki Tata, oh Dios, pa pastor ki, oh Dios, Tata, pa su, pa su bida. Danki pa tur kos, Señor, al sora Rijsenburg sa ku tabata prioridat, ku tabata fuente, Dios. E ta bini abo tur honor i gloria den un akuerdo ku nos tos ruman, Tata, pa engrandesé bo nomber. I al son ta bini, yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, Ministerio Mi Ta Bendishoná, ta kuri bai Rotterdam, anto kuri bai Venlo. Gloria na Dios Tata bendiciona Pastor Alson Talson danki pa Alson su bida. Danki pa bida su ser kerí Diane, su maduro, su bida matrimonial, su yunan, su nietonan. Danki pa pa su ministerio, danki pa su skol, su negoshi, su trabou, oh Dios. Danki pa e hende ke ta, danki pa su kas, danki, oh Dios, unda ke yega, oh Dios, e ta un bendishon den kada un ku papia kuné. Gloria na Dios, Tata, bo palabra e un kaminda, oh Dios, kaminda ta bo poder. Bo palabra e un kaminda, oh Dios, ku tabata ministrá den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Pastor Alson, oh Dios, Tata, Dios ta ministrando den bo bida huntu ku nos dilanti e trono, e trono ku ta Cristo Hesus kompletu, Yeshua Mashiach ta ministra for di e trono ku ta Galatos 5:22, ku ta su gloria, oh Dios, ku ta su poder, oh Tata, ku ta tur kos sanashon, oh Dios, ku ta sabiduria i konosementu, tur ta bin dor dje trono, for dje trono, e momento ku bo ta huntu ku nos, anto huntu ku bo ta Spiritu Dios ta ministrando. Shelu ta abrí, e komunion ku bo tin íntimo, shelu ta abrí pa Dios ministrá den bo bida. Papia na Dios, Alson. Papia na Dios pa kosnan nobo sosodé. Papia na Dios pa Dios ministrá den situashon, den kaminda ku bon komprondé i no bon konosé. Papia na Dios pa e spiritu, pa e ministerio bira mas fuerte. Grita na Dios pasobra Dios ke tende bo. Dios sa tur kos, pero e ke tende sali for bo boka. E ke tende meditashon dje kurason i e palabra for bo boka. O Dios di gloria, danki Tata. Danki, o Dios, kual chora e sombrero ku, o Dios, huntu ku nos, o Dios, tur dia. Tata, danki, o Dios, pa bo ta ministrá for dor di su kasá, o Dios, den su bida, o Dios, n'e propósito ku tin, pasobra el a konosé kaba e potenshal diablo dje, i e ta kanando, o Dios, riba e lus. Danki, Tata, o Dios, e boluntat di abo, o Dios, kaminda kaminda ku bo forma, ke ta kuriendo e bon kareda, Señor, o Dios, manera Pablo di, Bendishoná bo ta al son. Den nomber di Cristo Jesus, aleluya, al son. Gloria na Dios, bo ta bendiciona. E dia djawe, oh Dios, bo ta experiencia tremendo. Ayer nos un dia tremendo. Gloria na Dios. Ayer, ayer nos tur ta tin baret bisti. Anto ku palki riba nos kolo, un trabou di Dios ku nos bai hasi poderoso. Anto Dios a mustra nos e direkshon ku nos ta kana, e timpu ku nos ta formando den tòp ministerionan huntu, no tin wega. Bin nos ta bin pa basha fòrti nan falsu abou. E spiritunan malu ora nan mira nos, nan tin ku kuri grita. Mane ora Hesus a yega overkant, ke hòmber posee ke legion a mira Hesus, el a bira loko, el a kuminsá kuri. Awèl, ayera ora nos a yega den e teritorio ei, Kuri nan kuminsá kuri, hasi nos ruman liber liber. Pasobra nan por keda, e bèrdat ta si liber. Anto nos ta bini ku e bèrdat ku ta e Palabra skibí. Palabra skibí ta Hesus, pasobra Hesus di, Ta pará skibí. Anto e Palabra ta bibu den nos, p'esei nos ta bin kuné. Resistí e diabel, e mester hui. E Palabra skibí ta, ora bo a skondié den bo kurason, e tin ku sali bèk, e ta sali Ora tin ku pasha forte na abou. Anto esei nos ta ta ayera. Tremendo! Bendiciona bo ta Pastor Ranson. Aleluya! Gloria na Dios. Tremendo. Nos ta, ey, nos ta formando un gru, un, un grupo di pastor. No ministerio mi ta bendiciona so, diferente ministerio hunto. Pasobra cos no por sigui asina mas. E pueblo ta bira nonchalant, anto e pueblo ta keda tende kos pa kishki na orea. Beibel ta bisa nan ta gusta tende kos ku ta kishki na orea, anto nan alma ta wòrdu salbá. Pasobra hendenan meu ku ta bin trese palabra no ta asina mes disponibel pa Dios papia dor di nan pa e alma pa e alma bini na Dios. Amen. Pero awor aki el a kaba. Anto sos di awor ke ta sucede den tempo apropiá, Dios ta formando. Nos no sa ta ki periodo, pero nos ta drentando den teritorionan, teritorionan ku bo mester ta fuerte spiritual. Pasobra e enemigo konosé e palabra tambe, pero nos ta bini kontra dje ku e palabra ku ta Cristo Jesus mes. E tin ku kuri. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Dame mi mi koffie hoor si. Ik heb te lang geduurd voor die koffie. Mi ta bin hoor mi. Oh Dios di gloria, nos tin nos ruman Shudela na Shudela. Gloria na Dios, Tata, danki Señor, oh Dios. Aleluya. E koffie ta tremendo. Danki Tata, oh Dios. Tata, nos ta bin ku su tela nar, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, su tela nar, Tata, Tata, tambe sa e 23, e 23 di mei 2025, Señor, oh Dios. Awe, djabièrnè, Señor, o Dios, su delanar ta bini dilanti bo, Señor. E ta bini, o Dios, pasobra mi sa ku ta bo ta prioridat, mi sa ku ta bo ta fuente di tur kos, mi sa ku ta bo ta doño di tur kos, i su delanar ta bini abo tur honor i gloria den mente ki, huntu ku nos ku ruman, pasobra nos sa, ruman, su delanar di Amsterdam ta e basta tempu ku nos kaba, anto nos ta e tur pa algu Dios hasi algu den nos bida. Nos ke Gloria na Dios Tata se bo danki o Dios cu del na de mente ke Señor bina bo tur honor y gloria grita o Dios Tata danki pa tur cos pe dia djawe bo boluntad sea continua Tata nos nos conjuntamente nos tur rumannan e peloton aki di ministerio mi ta bens tur spiritualmente ta den Amsterdam na Bijlmer away bonon nos ta na Amsterdam awor aki Señor o Dios Tata danki o Dios pa bidi Judela den un acuerdo Danki Tata o Dios pa bidi Sharemi, bidi bidi Sem Señor o Dios. Danki o Dios pa Sem tambe tuma e boluntad di bin batisa dia 28 Señor o Dios. Bendiciona bo ta 28 di di juni. Benti bendiciona bo ta Tata danki pa e dia pa danki pa nan cas danki pa prosperidad den nan bida Señor o Dios. Danki o Dios bo boluntad ka ser continua den nan bida en nomber di Yeshua Mashiach Tata bendiciona bo ta o Dios awe o Dios algo nobo a sosode Tata danki o Dios pa tur cos di abo o Dios Tata ta bo ta bendiciona pasobra Dios abo a bay nos dilanti abo a bay nos dilanti o Dios Hasi tur kos. Bendishoná Shudela ta den mente ki Señor o Dios. Bendishoná e ta Señor o Dios nos ta hal'é serka di bo huntu ku nos dilanti bo trono Dios pa bo ministrá den su bida pa algu nobo di bo sosodé Señor no nada nada di hende karni ku sangre por yega na di nòmber di Kristu Hesus tata danki danki pa e djabièrnè ki Shudela Shudela bin Señor o Dios tata pa para o Dios pa e pastor di kasha Remi tambe o Dios Parla pa Dios, danki o Dios pa e poder di abo ku ta ministra, danki o Dios pa bo boluntat den su bida, danki o Dios ku no ta nada di hende awe o Dios, algu nobo tin ku sosode o Dios den Belmont Mary bonan, Belmont Mary bonan ta dam ta di Spiritu di Dios lo manifesta den kas di Shudel rònt di dje tur kaminda ku ta rònt di dje na Amsterdam su porta e bonan. Den e nomber di Cristo Jesus ta yama bo danki. Danki, o Dios, pa bida Judel, o Dios Tata, ke ta porta pa evangelio por drenta ministra den kaminda su kas, Señor. Ken ku Sem, ken ku Sheremi papia ku ne, lo tin lo risibi bendishon, pasobra Judel tambe ta pertenesé i ta tuma parti di e kurpo ke ta kurpo di Cristo. Di tur menta dunde ku nos tin un akuerdo, Tata, danki, o Dios, pa e relashon ke tin intimo ku ne awor ke Judel a papia na Dios. Bo por ta huntu ku bo ke laga nan bisa boso ta papia, pero abo si sa ku bo ta papia ke tata di bo tur tata. Abo si sa ku ken bo ta papia, papia na Dios su dela pa Dios tende bo. Tende bo lom, ten tende bo, oh Dios di gloria, danki Tata. Danki Tata, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta su delemente ke palabra di Dios a yega un caminda mas dentro por yega, a yega un caminda pa traha den bo bida. Ricibi locual ku Dios tin pa bo su dela. Ricibi locual cu Dios tin pa bo den e nomber di Cristo Jesus. Dios ta tremendo, Shadela. Ta via di abo, Shudela, Dios ta yega te caminda, oh Dios, cu bo por a kere. Nomber di Cristo Jesus. Oh Dios di gloria, bendiciona bo ta, Shudela, bo cas completo. Tata, danki, oh Dios, nos ta bin cu Luis Wout. Bendishoná ta Luis Wout den mente ki Tata, oh Dios Tata, bendishoná ta e palabra, e palabra ku a bira bibu dor di nos den su bida, Tata, ku tur mente e tambe tonto ku nos, e entiende, pero spiritual e tonto ku nos. Bendishoná ta Luis Wout den mente ki Tata, e palabra di bo ku a bira bibu den su bida, alga sosodé den su kas, den su matrimonio, oh Dios, den kas di Doris, den den bida di Doris, den su bida matrimonial, oh, den bida di Luis komo pastor, den bida na yu, den su kas kumpli den su trabou, tur kaminda ke yega pasobra e palabra ta bini un fuente bibu. Nos ta den un akuerdo tur mainta, tur mente miserikòrdia ku kompashon ta nobo, tur mente tur kos ta nobo pasobra oh Tata danki oh Dios pa pastor pa nos ruman Luis Wout den mente aki. Danki oh Dios pa e palabra di bo ku ta kontinuá keye tur dia. Tata Luis Wout den momento ki ta hunda ke ta Señor oh Dios pero konhuntamente den nos den un akuerdo nos ta yama Dios danki pa bida di Wout. Danki, o Dios, pa bida di su kasá, Doris. Danki pa su bida matrimonial, danki pa su kas, danki pa su yunan, danki pa tur su rumannan, o danki pa tur su tur su ruman di Amsterdam. Danki, o Dios, p'e konosínan dje. Danki, o Dios, awor ki e ta bai ku fakansi Kòrsou, Señor, o Dios, Tata, bo angelnan kampaná rònt dje. I di buelta, Señor, o Dios, bendishoná nos ruman Luis Wouta, o Dios, ke palabra ke palabra menshoná awor ki, o Dios, dilanti e trono di abo, unda ke ta awor ki, kiko ke papia, Señor, o Dios, ministra den kada un palabra ke papia. Na su trabou, bendishoná ta kada hende ku papia ku no lo risibí palabra, palabra di bendishon den nan bida. Gloria na Dios, Tata, o Dios, danki, o Dios. Ku su bistanan ta mirando, laga su oreanan bai tende i Tata, lag'é ta mas distrikto, Señor, o Dios. Tata, laga laga pa kada hende di mundu ku tin komuniká ku Luis Wout, Señor, komunikashon ku Luis Wout tur dia tin ku dobla. Tur dia tin ku dobla. Ta p'esei, ta p'esei nos ruman Luis Wout a yama. Di kaminda el a bini, einan kompleto lo kombertí. Gloria na Dios p'e trabou di abo den bida di Luis Wout. Gloria na Dios p'e hende ku a taka outoridat. Gloria na Dios e ta tantu ku nos i el tabata tremendo. Trabou di Dios ku a sosodé ayera tabata tremendo. Danki Tata, oh Dios, pa tur e lugarnan ku bo ku ku ami ku ami ku profeta mi kasá ku ku Dios a konfia nos ku nos ku nos tantu lugar ku nos por ministrá den dje. Gloria na Dios, e portanan abri Tata ta abri nan ta hende. I kada un hende ku bin ku un pensamentu, ku un idea, ku ke buska modi drenta komo un spiritu di Akan, nos ta lag'é drenta. Manera bo di Randolph, Randolph manera bo di nos a ser spiritu di Akan pafó. Bon por drenta pa bin buska mo di devorá, pa bin buska mo di strobe, but no, nos ta kuri e bon kareda den nomber di Cristo Jesus. Nos ta kana riba un tera puru. Manera, manera Dios di ku Moisés, aki ta santu, un tereno santu. Nos ta perseverá den fe. Gloria na Dios, bendishoná bo ta, Wout. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Esun ku konosé spiritu di Akan, resa Joshua shete, anto ora boso ta komprendé ken ta Akan. Amen. Kiko Akan ta hasi ku un grupo ku ta kana den viktoria? Anto ki Dios ta hasi ku Akan? Lesa Joshua shete, boso ta komprendé kompletu kiko e spiritu di Akan ta nifiká. Amen. Gloria na Dios, aleluya. Pero e buki Joshua kompletu ta tremendo, yu, eh, aleluya. Despues buka e buki Weste, eh, eh, tremendo. Gloria na Dios, mi rumannan. Hesus nos stima, e ta bendishoná. Bendishoná, rumannan. Gloria na Dios. Aleluya. Laga nos hasi un orashon pa nos, pa nos profeta, profeta di kas. Aleluya. Nos profeta di kas mester di orashon, profeta Zoraida. Aleluya. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa mi kasá profeta Zoraida, Señor, o Dios, ku ta e profeta di e ministerio aki. Danki, o Dios, ku bo ta us'é pa e dia djawe, pa e dia djawe. Danki, o Dios, Tata, tambe, Tata, den huntu ku nos den e momento aki, o Dios, Tata, nos ta grita na bo den un akuerdo. Danki pa nos profeta, Señor, o Dios. Danki pa nos profeta, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, nos profeta, o Dios, ku bo, o Dios, pa papia nan, pa papia nan den nos tur su bida i papia na e pueblo, Señor, o Dios. Danki pa e purifikashon di tur lokual ku ta rònt di dje ku bo purifiká, Señor, o Dios, pa tur lokual ku ta risibí divino ta keda limpi anto puro. Bendishoná e ta, Señor, o Dios, ke ta papia den mi bida, o Dios, Tata, ke ke poder di abo ke ministrá den mi bida, o Dios, danki, o Dios, manera bo ta bisa den palabra. Hòmber di Dios, Dios ta, hòmber di Dios ta haña un muhé ku ta sostené den un kos. Danki, o Dios, ta ta mi regalo kompleto, Señor, o Dios, Tata, pa e kaminda lus sende mas. Bendishoná ta, Señor, o Dios, e komunion íntimo ku mi ku nos tin huntu ku bo, Señor, o Dios. Bendishoná ta ku su orashonnan apart, ku di minan apart, i di nos dos, o Dios, ku ta forma, ku ta forma e ministerio. Gloria na Dios, ora nos a konosé esei, Señor, o Dios, nos ta keda bai di dimenshon pa dimenshon, Señor, o Dios. Nos a mira, o Dios, tantu, o Dios, ku nos mira esunnan mas pegá tabata hopi peligroso. Gloria na Dios Tata ku bo tres tur e rumannan aki ku ta landelijk e kos ta international ta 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 pega pega Hesus mes nan no respeta en su mes nan no respete danki o Dios ku e profeta a komprende koi ku nos ta mira koi anto nos bai kada un dimenshon mas alto pasobra el a tende di Dios el a tende di Dios anto maya konfirmashon anto nos bai kana den e kaminda ki ka bira international. Bendishoná ta Profeta Zoraida, oh Dios, nos yunan, nos nietonan, oh Dios, e kaminda ke ta kana, oh Dios, kada un kos ke ta min ke ta risibí di abo, kada un momento, Señor, oh Dios, ke ta den bo presensia, Señor, oh Dios, pa nos kada un. Rumannan, Profeta Zoraida ta un ta un hende muhé ku ta resa pa tur hende, no ta wega. Gloria na Dios pa su rudianan ke ta logra tur ora. Gloria na Dios e palabranan ke ta papia den mi bida, oh Dios. Tata ku tur maya konfirmashon, Tata tur ko tur kos ta sosode i nos ta mirando. Pero Dios ta laga nos mira e kompleto, Dios ta mustra nos e kamin di kana, anto dor di obedensia na otro, obedensia na otro, anto nos ta kana yega. Pasobra ora nos obedese na otro, ta ta di Dios, anto nos ta kana yega, anto kana yega. Danki Tata, oh Dios, ta bo palabra pa ser ministrá dor di profeta, e palabra keda papia. Ta Dios a papia, bendishoná ta den dia djawe, bendishoná ta den wikènt aki, bendishoná ta den orashon ke ta awoki, bendishoná pa ta e sosten den kada un, bendishoná ta ku tur hende ku papia ku hende ta stim'é dirèkt, ta apart, tur hende ku papia ku profeta stim'é dirèkt, apart esei ta, pero esei ta Dios. Tu mama e ta mama e ta di e nashon kompleto. Gloria na Dios den momento ki ta nos ta lanta kontra e dolor di kabes ku ta molesti'é. Nos ta lanta kontra kada un kos di enemigu, kada un kos ku ta bini riba dje, Señor o Dios Tata, den nomber di Cristo Hesus. Jehova Rafa ta tuma posishon den su bida, Dios di sanashon ta tuma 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 laga nos tur grita ora ki ta nos kas no. Jehova Rafa posishoná bo mes den bida di profeta. Jehova Rafa, e Dios di sanashon. So ora bo ta resa pa sanashon, bo tin ku menshoná e Dios den e direkshon ei, Jehova Rafa, su nòmber. Lo posishoná su mes den bida di nos profeta. Orashon den un akuerdo di un poder, rumannan, ta den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná e ta pasobra e sanger ku a ser deramá for di Kalvario, e yaganan di Cristo Hesus ku a bini den nos direkshon i e E spera ku nan Hesus ta su kustia na man drechi, ta kuri awa ku sanger, e sanger ta bin purifiká nos kas ku bini Zoraida. Anto e palabra ku ta e awa ka yena ku sabiduria i konosementu den e evangelio. Gloria na Dios, Señor. Bendishoná nos profeta ta el a risibí sanashon e dia djawe i tata i boso keda menshoná, keda resa pa mi ku Zoraida, vooral pa Zoraida i vooral pa mi. Pasobra e no ta fácil. E no ta fácil. Nos ta gana den victoria, pero nos ta den un acuerdo pa sostené otro. Tur meinta, tur meinta nos tei di bendicioná ta ora segun bo ta lanta meinta bo ta corda cu pastornan tei, no, mi ta bai ricibi mi oracion prome cu mi bai traha. Esun cu bo keda den teror ta un, esun cu tin cu bai traha ta ricibi bo oracion bai traha. Pasobra Dios ke pa bira e parti di nos bida bek tur meinta. E ke tene su nomber menshoná den nos bida ku den su kap, pasobra te a parti dia na dos pa ta lus pa nos por kana den dje. Gloria na Dios, aleluya! Nos ta bendishoná, ruman. Den nomber di Cristo Hesus, bendishoná nos ta den dia djawe. E palabra di Dios ta fuerte, no ta kibra tur yugo, nada nada no por para kontra e palabra di Dios. Aleluya! Sí, Señor. Mm. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa kada un familia di nos, Señor. Kada un familia di nos ku no tin kas, Señor, oh Dios. Kada un familia di nos, Señor, oh Dios, ku no tin kaminda di biba ni drumi, Señor, oh Dios. Tata, awe nos tur konhuntamente ta bin bo dilanti, Señor, oh Dios. Nos ta trese tur, Señor, oh Dios. Nos ta trese tur, oh Dios, Tata, bo dilanti, Señor, oh Dios, pa e orashonnan ku nos ta hasi aki. Oh rumannan, nos tin ku share, share e orashonnan aki, oh, pa nan yega. Ose palabra di Dios ta yega un kaminda ku nos mes no por a verwagt, ku nos mes no por komprende. Parti e orashonnan aki riba Facebook, TikTok, tur kaminda. Pasobra nos ta riba YouTube, nos ta riba Facebook tambe, ke men Dios ta tremendo. Haleluya tata danki oh Dios. Ta danki oh Dios tata oh bendiciona bo ta. Rumannan sa ta ke a pasa no? Nos ta riba Facebook so. Nos a kuminsá ku telefòn chikitu asina ki yen ku ta sosodé, pero ora Dios a mira e boluntat ta kontinuá tur dia den un òrdu, Dios a ekspandé nos un sistema tremendo. Anto e rumannan sa, anto despues YouTube a mira ku nos ta hopi tremendo tur dia, YouTube tambe a aserká nos pa nos tuma parti pa tin un kanal na YouTube. Nos tin un kanal riba YouTube, nos ta ministrá, pero awor YouTube ta wak kon nos ta kana. Nos ta kana tremendo, pero mi ta kere den fin ai, den desèmber, kuminsamentu di otro ai, nos ta bira high definition kompleto. Kompleto, kompleto. I men di riba YouTube ku riba kosa. So nos no ta iglesia, nos e kas di Dios, e kas di orashon. Manera Hesus di. Hesus un bisa aki ta iglesia. Hesus di ku nan bai for di aki den nan pasobra aki ta kas di mi Tata, kas di orashon. Orashon ta Dios. Orashon ta Dios ku bo ta papia ku e Tata. Nada un poketo meskos, tur kos ta yega na top. Basta bo ta limpio anto puru, mi rumannan. Dios ta expande bo tent, haciel grandi. Amen. Poderoso Dios ta, anto nos, unta nos ta siempre so, ta locual cu Dios a forma, nos ta bezig cu neki. Pasobra rumannan, tur cu a cuminsa anto cu nos, sa cu nos a cuminsa cu un telefon chiki, constante internet ta bay, constante cos ta bay. Un duro pa Dios asi. Asi asina aki. Amen. Awel, e ta bira mas tremendo, pasobra nos no ta iglesia, nos ta bira otro un bia pa aña si of dos bia pa aña. Amen. Pero tin al tin kosnan tremendo ta bai sosodé, ruman, pasobra Dios e kos ku ta bai den grandi. Un ta bai duro hopi, por ta aki dos tres aña ta den hotelnan grandi nos ta ku hopi hende. Dios laga mi mira esei kaba. Stad pa stad nos ta nos ta yega, stad pa hopi hende, Rotterdam nos tin hopi hende wou kaba, nos tin Amsterdam tambe basta hende, nos tin asina den stad na Groningen, asina, nan ta keda krese stad pa stad. Amen. Ke men di asina e kos ta bai, segun e ta bai Dios ta ekspendé tur antianonan, despues nos ta kap, nos ta bai por ta, nos ta bisa por ta aki tres nos na ta Amsterdam. Otro despues na kiko asina, amen, pa duna un seminar kompleto di orashon anto ku predikas den dje, anto ku kosnan tremendo, ku komementu, ku yen kos. Pasobra e ministerio ta bendishoná. Anto nos ta unik, nos idioma nos ta parla p'e. Nos ta e antianonan ku ta bai spañó ku ingles, nei, a papiamentu. Amen, nos papiamentu nos ta bin p'e. Gloria na Dios. Nos ta Antiana, Aruba, Boneiru, Kòrsou. Nan por ta chikitu, pero grandi den Señor. Nos lenga ta unik. Un tin ku vertaling, un tin nada. Bo ta sorry pa bo papiamentu òf sorry. Nos ta nos papiamentu. Nos ta honra tur honor i gloria ta bai na Dios pasobra esaki ta, mi ta trots riba dje. Amen. P'esei nos ta asina ku Dios a form'é, i nada nada. Ambos a na Kòrsou rumannan ku nan tormenta ku nan ta abri tende den nan kas. Mi bisiñanan ku mi konan tur hende den punto ku otro banda nan ta grita nos resa resa pa nan. Nos ta keda surprise. Pero esei ta pasá dikon nos ta komprendé ku nan por vòlg nos pasobra ta mardugá nan. Meinta nan a toka den nan kas. Ei tremendo! Dios ta sier. Nta mi ke ami, pero e bèrdat ku nos ta, e fieldat, e pas ku tin den ami ku mi kasá su bida den nos kas. Den nos kas. E pas ku tin. Anto esei Dios ke. Anto esei ta sali for dje ministerio. E pas i e amor, e dushi hende ku ami ku neta ku otro, unda ku tur hende ki banda stima nos, nan ta, ey mira ke nos ta ey. Bo wak manera? Anto ke ta pasa? Anto esei ta ta wòrdu overgedragen na yo na na yul na bosan. Amen. Anto esei ta di Dios, e bèrdat. Nada nada rònt di dje, e bèrdat. Ku mester ta hopi kos, un orashon spesifik mainta. Kon bo ta lanta ku bo nunka por resa, bo tende nos tantu tempu, bo tambe ta kuminsá meskos ku men di, Tata danki pa tur kos, danki, asina bo ta danki anto despues. Bo tin un relashon íntimo bo so ku Dios ta papia den bo kas? Esei, esei ta e, esei nos ta bezig kuné. Nada, nada otro, esei nos ta bezig kuné. Ya kla, ayer no, ayer no mi bai ku e par di pastor mi resa ku mucha, mira ke tremendo, nos resa otro nivel di orashon esei ta. Amen. Nos ta resa hopi nivel, esaki ta orashon di meinta. Gloria na Dios, ta bendishoná nos tur ta. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santu, danki Tata, oh Dios. Laga mi tin un palabra, laga mi un palabra, un palabra pa mi rumannan compre, pa nos bin papia ki, kiko mi bai resa awor aki? Laga mi wak kiko mi bai resa awor aki. Ah, mi tin algu si ke biki nan. Ah, mi ta bai resa ki nan awor aki. Ate, laga mi kue den buki 1 Tesalonicense, 1 Tesalonicense, capítulo 4, anto versículo 7. 1 Tesalonicense, capítulo 4, versículo 7. Kue mi rumannan, anto nos ta resa, nos ta resa, nos ta comprende cos tremendo, aleluya. Aleluya. Rumannan tene? Aleluya, gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona nos tur ta así, mi rumannan. Mi ta reza e palabra. E palabra di Dios ta ser reza den nomber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amen. 1 Tesalonicense capítulo 4 versículo 7. Tene ki Dios ta bisa, pasobra Dios no a yama nos pa ta impuru, ma pa hiba un bida santu. P'esei, esun ku rechasá esaki no ta tende e ta rechasá, sino e Dios ku a duna e spiritu santu na boso. Dios a traha nos komo su imágen di semehansa. Den buki di Génesis e ta skibí, El a traha nos komo imágen di semehansa pa nos por komuniká ku e paranan ku tur kos. Pero manera e mundu a bai, e no a kana manera Dios tabata ke. Te e mes mester a bin biba meimei di nos den hende. Aki ta bisa, Pasobra Dios no a yama nos pa nos ta impuru, dor ku nan a biba impuru. Te i nos yega awoki. Impuru, bo no por agradá Dios. Impuru, bo no por yega den presensia di Dios. Promé ku bo yega den presensia di Dios, Pa bo tin komunikashon íntimo kuné, bo tin ku ser purifiká. Bo tin ku tin un plan, bo tin ku trese e kos malunan na Dios pa Dios na e kamin di traha den bo bida kuminsá purifiká bo, anto pa bo drenta den e komunion kuné. E komunion íntimo ku Dios ta un kaminda ora bo kabe segun bo ta purifiká bo mes, bo ta kana den e san, bo ta bai drenta e santidat. Anto e santidat bo ta drenta e ora bo apartá bo mes, bo relashon íntimo ku Dios ta bo so ku Dios. E por ta ku hende. E, e, e santidat bo ta konosé ora bo sera bo mes ku Dios, abo kuné so. Anto ora bo ta reconoce Dios su karakter, bo ta sa ken ta Dios, Spiritu Santu e tin biba den bo. Pero mientras tanto bon kana den e kamin di purifikashon pa bo yega mas serka di Dios, bo no por ta puru. Pasobra Di impuru, anto ora bo perseverá pa bira puru, bo ta bira puru. Pero ku bo no perseverá den e mandamentu ku e statutonan di Dios, bo no por bira puru. Puru ta Hesus. Anto nos ta yama nos mes kristian pasobra nos ta representá Hesus riba e planeta aki. Nos ta pers nos ta streef daran pa ta puru, pero puru puru nos no por ta. Nos ta streef daran si di kumpli ku e mandamentunan, kumpli ku e statutonan manera Dios ke. Pa biba un biba biba un bida puru. Pero mientras tanto bo no konosé e santidat, bo no sa kita puresa. Pasobra e puresa ta santidat e ta. Ora bo ta kana den kaminda ku Dios, ora bo ta kuri bon karera, anto ora ku bo tin un komunikashon íntimo ku e Tata Selestial, bo tin bo momentonan divino, bo tin bo momentonan ku mi ta bo ta bai enkontrá Dios. Bo tin bo momentonan ku e palabra ta ser resá, anto bo ta sinti e Spiritu Santu ta resa. Bo tin momentonan ku bo ta bai hasi orashon ku Dios ta einan, e shelu ta abrí. Bo sa manera e momento mainta aki nos tur ta den akuerdo, anto bo ta den orashon, nos tur ta yama Dios danki pa bo nòmber, anto den bo kas bo so tin e relashon íntimo ei, bo tambe mester tene, bo mester tene den sierto momentonan bo so den bo kas tambe. Bo sa ku tin momento ku di seis ora pa seis ora di tardi mi ta bai resa un tiki. Anto dor ora bo hasi tur dia, tur dia, tur dia, bo ta forma un relashon íntimo ku e Tata Selestial. Amen. Anto enan e Tata Selestial ta laga bo konosé ken e ta. E ta kuminsá ministrá den bo bida. E ta kuminsá laga bo sa kiko kiko e ta verwagt di bo, kiko e ke di bo. Amen. Gloria na Dios, mi rumannan. Ta palabra di Dios, no ta palabra di ami. Amen. Sí, e di ku Moisés. Dios di ku Moisés, Wak pa nan ta santu, pasobra mi ta santu. Amen. E santidat ta forma e komunion ku Dios. Dios, e karakter di Dios ta santu. Amen. Santidat ta bini ora ku bo perseverá den e presensia di Dios. Amen. Perseverá den presensia di Dios ta e palabra ku ta bira bibu den bo. E skrituranan ku bo ta resa, e resurekshon ku bo ta kere den dje, ki meni ku ora ku bo dera bo bida bieu balanta ku Kristu, anto bo a perseverá riba e kaminda ei, anto e ta bin tuma parti den bo bida. Pa tur lokualnan ku bo ta papia, ku bo ta mira, ta kuminsá kuadra ku lokualnan ku bo ta resa. Bo ta haña konvikshon den tur kos. Den tur kos ku bo yo hasi. Bo yo bin papia, e ta e ta e ta e ta konfirmashon den lokual ku Dios a bisa bo. Nada nada no ta bini di bo mes. Ora bo tin e komunion, komunion ku Dios, bo ta biba un bida spiritual. Bo karni ku sanger ta klabá, bo karni ta klabá na krus. Anto e Spiritu di Dios ta den bo, ta den bo bida. Bo kurpa ta pertenesé na Dios. Tur lokual ku bo eksperensiá diariamente ta kuadra ku lokual ku ta skibí. Komprendé esaki nan bon, ruman. Esaki nos ta build up diariamente, tur dia. Amen. No ta nada di mi mes, nada di nuende, pero lokual ku Dios ta forma, basta bo permití Dios. Dios un ta di wante oppervlakkig, Dios ke bai mas profundo. Profundo ta ora ku bo lag'é drenta anto buska modo di kambia kos den bo bida. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. E santidat ta importante. E santidat m'a konosé despues hopi aña. Despues hopi aña ku m'a ku mi ta sirbi Dios, pero e santidat m'a konosé ora ku m'a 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 hinka mi mes den e Palabra. M'a kuminsá interesá pa sa ta ken ta Dios mes, ken ta Spiritu Santu ku tur ta e mes. No hende por a siña mi esei. Mi mester a bai seminar, mi mester a tene un predikashi, mi mester a bai ñun djokoi, mi mester a bai den e presensia di Dios, buska Dios su kara personal, un relashon íntimo kuné. Anto el a splika mi, el a splika mi, ta asina ki bo por enkontrá mi. El a splika mi di e último momentunan, e último tempunan aki, ta tur hende ta papia, laga ami papia. No ta tur hende ta laga Dios papia. Pasobra hendenan ta bin pa laga Dios papia, pero nan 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 tin nan mes problemanan ku e palabra di Dios no por pasa dor di nan yega na e alma. Amen. Pero ora bo ta puru, bo ta kana den bèrdat, bo ta biba un bida limpi. Labi bisa mi rumannan, bo kas, bo matrimonio, tur kos ta bendishoná. Pasobra ta total. Lokual ku hende no por hasi, Dios ta hasié den nos bida. Aleluya! Gloria na Dios! E santidat no. Pasobra e binida di Señor no. Ora Bijbel ta bisa, siña nos, ora Cristo bini, mi ta bai profundo un pida, ora Cristo bin e ta busca tur esunnan, tur esunnan ta bin sirbié den spiritu i berdad, ku ta e kurpa. E kurpa di dje e ta bin buska bek ku ta su iglesia. E iglesia ta su kurpa, e ta kabes. E ta bin buska e kurpa bek. Anto esunnan ku a sirbié den spiritu i bèrdat. Spiritu i bèrdat ta nifiká ku ora bo fer bo papia e spiritu di bèrdat ta Hesus, Santu, ta e santidat. Ku bo no karni ku sanger no por yega den e presensia den shelu. E spiritu ta yega einanan. Bo por ta kuantu bai kuantu mai misa ku bo ke, pero mientras tanto bo no tin e spiritu di Dios ta biba den bo. Bo ta kumpli ku kosnan ku no ta bíbliko, ta un pekador bo ta. Pero ora bo ta papia di santidat, ta un hende ku ta streef, ta bringa pa e keda kuri riba e bon kaminda, e kareda. Pasobra Pablo mes ta bisa ki miserabel e mes ta komo apòstel, ku mayoria bia e ta kumpli ku kos ku e mes no ke, ku ta boluntat di su karni. Pero esun ku ta biba den dje ta mas poderoso ku e karni, ke ta kana den viktoria, ku e karni no por manipul'é. Amen. Tempo mester ta mas poderoso. Tempo mester ta mas poderoso ke esun pafó. Amen. Osea, e pafó, bo ta biba, bo ta biba riba e planeta aki ainda. E planeta aki ta karni ku sanger. Bo tin ku karga e krus, bo tin ku Efesionan seis di dies te diesocho e armadura spiritual mester ta un un funshon diariamente di abo tur meinta bo ta bistié huntu ku nos e armadura spiritual e Hesus bo ta laga bira bibu e Hesus ke mende bo ta bisa tur meinta ke mende bo orashon ku bo ta hasi bo yama Dios danki bo ta bistiendo armadura spiritual tur meinta pa bo kana den e dia komo viktorioso. Ora bo tur e garment ke kabel tur e kone, e armadura spiritual den e presensia di Dios ku bo ta tur mainta bo yama Dios danki pa tur kos, bo pidi Dios su Spiritu Santu guia bo, base bo orashon ta bo armadura bo ta bisti pa bo kana henter e dia. Bo ta bisti e Hesus tur mainta. Bo ta wake up e. One, pen keda pen keda drumí manera nan ta den boto anto ora tormenta bin bo bai lanta e ora bo bai resa. No, e ta huntu ku bo, pero bo tin ku want'é bibu lantá. Bo tin ku ta den bo orashon, bo tin ku ta den kiko, bo tin ku tin komunion ku den tur mainta yam'é danki. Pa e ta alerta einan. No pa ora e tormento bini den bo bida, ora bo ta bai resa. Bo mester a bin ku orashon kaba, bo mester a bin yen yen. Ora e tormento bin, bo e ta den bo kaba ei, bo meta para tur kos. Amen. Warda te ora e tormento bin, te ora bo ta besi orashon, te ora bo ta besi, te ora bo ta buska Jesus. Nee. Fei meinta ba lanta ku nos, ba bin den un akuerdo pa bai buska Hesus. Anto lant'é den bo pa bo kana bo dia. Anto kon bo ta lant'é den bo? Bo ta bisti armadura ku nos ta bisti tur meinta aki. Yama Dios danki, orashon, shelu ta abrí, e Spiritu Santu, komunikashon spiritual, relashon íntimo. Bisti bo armadura. Pa bo tin bo dia tremendo, bo dia bendishoná. Pa bo kana riba e kaminda ku Dios ke pa bo kana. Gloria na Dios. Amen. Komprondé bon, rumannan. Amen. E santidat. E santidat. E armadura spiritual. E santidat di tur mente ku bo ta ku bo ta santu. Bo hasi bo orashon ma Dios danki pa tur kos pa bo kana den e dia. Amen. Hesus ta lanta ora tormento bin, bo tin outoridat di para tur kos. Mi ta bolbe bis, no hasi manera ku ora nan ta den bote ku Hesus, e tormento bin na bai lanta Hesus lei soño. Fe ora bo lanta meinta, Hesus a lanta fei soño sam sam ku bo, Hesus ta drumi, pero ba wake up ke orashon. Ba wake up ke orashon, ba wake up ku alabansa, ba wake up den un akuerdo, ba ba tin e komunion kuné pa bo bai bo dia. Pasobra einan te bo ta bisti e armadura pa bo tin e dia tremendo bendishoná. Kiko ku bini riba bo? Bo ta protehá bo di e hala di e Todopoderoso. Bo ta kubrí bo dje sanger. Amèn. Gloria na Dios. Tremendo palabra ta. Bendishoná mi ruman ta. Nos ta trese Nehaira te kasta dilanti bo trono. Danki Tata, oh Dios, pa bida Nehaira de kasta den meinta aki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku Nehaira sa, Señor, oh Dios, ta sera e tin ku bin tur meinta tambe pa bisti su armadura spiritual, Señor, oh Dios. Pa bisti su armadura spiritual, oh Dios, pa e tin un dia tremendo ku outoridat, Señor, oh Dios, pa bo ta huntu kuné den momento, Señor, oh Dios. Huntu kuné, huntu ku su kasado, den su bida matrimonial, den bida su yunan ku su ña, den bida su mama, tambe su kastro, Tur kaminda bo huntu kuné, pasobra e ta bini huntu ku nos pa bisti su armadura spiritual. Tata pa yama bo danki pa tur kos. Tata pa opna bo tur honor i gloria, pasobra e sa ku ta bo ta e fuente di bèrdat, e sa ku ta bo ta e prioridat. Tata, danki, o Dios Nehaira ta yama bo danki pa tur kos. Tata, nos kompleto, nos tur, Ministerio mi ta bendishoná mi ruman, nos tur den un akuerdo ta bai te Nijmegen. Yama Dios danki pa bida Nehaira. Den un akuerdo. Danki pa su bida, Señor. Danki pa bida di su kasá, pastor di kas. Danki pa su bida di matrimonial. Danki pa su yunan, su nietonan. Danki, oh Dios Tata, pa su trabou. Danki pa su obra. Danki pa tur lokualnan ku bo tin ku hasi den dia djawe den su bida. Bendishoná ta, oh Dios Tata, e momento ki, oh Dios, ni aire un ta konos dilanti bo trono pa bo ministrá mas mas kos di abo dor di dje, Señor, den su bida, Señor, oh Dios. Danki Tata e palabra di bo kabira bibu den su bida ku ta kostan di bo socio ku no na di hende Señor o Dios pasobra ta bo bolontat Señor o Dios di gloria bendiciona ni aire ta den mente ki Tata o Dios Tata den mente ki Tata den unda ke ta o Dios Tata e komunion ka tin intimo ku bo Dios bo ta ministrando den su bida pa algu nobo sosode den e nomber di Yeshua Mashiach Tata papia o ministra den su bida o Dios Ministra, oh Dios, den e oracion cu ta siendo awor aki, Señor, oh Dios Tata, toca e profundidad di dje, Señor. Toca locual cu ta cu ta delicado, Señor, oh Dios, yega eynan, oh Dios, pa bo ministra tur dje den bida di pastor di cas, den bida di su casá, Señor, bida di su yunan, oh Dios, nietonan, oh Dios, pa nan tin éxito y prosperidad den tur cos cu nan haci. Tata pa su mama tambe di bida y salud, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, danki. Danki pa e ruman ku su trabou nobo ke tin. Danki, o Dios, pa ñun ku tin tekort komi den su kas. Danki, o Dios, pa kos tur di bo shok a sosodé den su bida, o Dios, den e dia den e dianan aki. Bendishoná di aire di kas ta ta, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat di ñun hende, Dios di gloria. Aleluya. Danki, Tata, o Dios, tabata Dios ku a kambia tur kos, ku tabata Dios ku a buta tur kos, i tabata Dios ku a trese tur kos. Ta danki pa lokual ku bo a hasi, ku bo ta hasiendo i ku lo bo bai hasi den su bida, den su kas, den e famia. De kastra kompleto, o Dios, ku ta rònt di dje. Bendishoná ta Señor, o Dios, ku awe, o Dios, ña lo ta un dia tremendo, un dia, Señor, kanando den bo kamindo, o Dios, bendishoná, o Dios di gloria, aleluya. O, bo ta bendishoná, nos ruman stimá. Sabiduria i konosementu di Dios. Kubrí bo e sanger kompleto, sanger di e Mesias. Kubrí bo kas ku bo yunan. Ku bo nietunan, bo bo mama tur, bo kasá, bo bida matrimonial, tur kos ta kubrí bo e sanger. I kanando den e sombra di e Todopoderoso. Di kaminda e salbashon a bin, bo yu, bo su brasa drechi. Di kaminda e salbashon a bin, einanan tur kos ta bini den bo bida den aire, den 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 e bida di e kaster, den bo kas. Aleluya! O Dios di gloria, danki Tata. Danki Tata, oh Dios, awe ta un dia tremendo, Señor, oh Dios. Tata, awe ta un dia, oh Dios, ku nos tur tabata den bo presensia tremendo, oh Dios, ku ta bo boluntat ta kontinuá kontra nada nada di hende. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, nos yama bo danki, oh Dios, e poderoso ku bo ta. Nos yama bo poderoso ku bo ta, ku nos tur tabata den un akuerdo, oh Dios, nos tur su nomber a ser menshoná den kada un kas, i nos tur su nomber a mer menshoná, oh Dios, kaminda bo boluntat tin ku kontinuá, Señor, oh Dios. Ta danki, oh Dios, pa nos islanan na Kòrsou, Señor, Aruba, Boneiru, Señor, oh Dios, Tata, Tata, di pariba te pabou di tur kaminda di nan, Señor, oh Dios, bo palabra ku lo bira bibu riba islanan. Danki, oh Dios, pa kada iglesianan ku tin, oh Dios, sirbidornan di abo e bou, Señor, oh Dios, di paisnan, Señor, oh Dios, ku ta abo ta kontinuá ku nan di den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bo Spiritu Santu, oh Dios, den momento ku den kas den, Señor, oh Dios, den kada un kas yebou. Danki, oh Dios, ku abo, Señor, oh Dios, den e lamannan rònt e islanan aki tur, Señor. E lamannan rònt e islanan aki tur, oh Dios, bo boluntat kontinuá, Señor, oh Dios, ku kada un lancha ku bin pa Venezuela ku Colombia, ku Panamá, ku lugar, den nomber di Cristo Jesus, hasi laman trubel, hasi laman trubel, oh Dios, pa e porkarianan por yega Kòrsou. Tata, pa niun hende kontrabando bo drenta Kòrsou den e nòmber di Kristu Hesus. Antias kompleto. Tata, purifiká lamannan, Señor o Dios. Purifiká tur e kostanan. Laga bo, laga, laga, laga bo kapitan di ehérsito, o Dios, kampaná rònt di e, rònt di tur e kostanan di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Señor. O Dios, pa droga no por drenta riba mas, Señor, o Dios. Tata tur e bendedornan di droga, Señor, oh Dios, laga, oh Dios, laga nan tur purifiká nan, Señor, laga nan tur, oh Dios, kaba tur kos, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor. Tur hasidornan di tur hasidornan di brua, tur tur miradornan di destino, tur miradornan di karta, tur altarnan, oh Tata, tur mirador, tur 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 mon Tur spiritu, tur montamentu, tur kaminda ku tin e kos ta e Tata laga bo kandela konsumidor ba riba nan, o Dios. Basha tur e altarnan ei abou, Señor. Tata laga tur e yunan, o Dios, ku ta ku ku ta hasi kosnan malu, Señor, o Dios. Tata, obedesé nan tata ku nan mama, Señor. Tata, nos ta bini, o Dios, nos ta trese hospital dilanti bo trono, e hospital di Kòrsou, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku tabata e dòkter i bo tur dòkter den hospital ei. Danki, o Dios, pa kada un trahadó ei den, Señor, o Dios, ta tur esunnan ku konosé bo, Dios, ku bo Spiritu Santu ta manifestá ei den. Bendishoná, o Dios, ta kada un yu di abo, Señor, o Dios, ku ta ei den, Señor, kada un sirbidor di abo ku ta ei den, Señor, o Dios. Bo Spiritu ta ministrá dor di nan, Señor, o Dios, ta kada un ku ta malu, o Dios, ku sanashon, ku milager lo tuma lugá, Señor, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, Tata, e hospital di Kòrsou ta bendishoná, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku tur finansia, tur kos di e hospital ei ta den bo man, Señor, o Dios, pasobra Ta dor di bo ordu nan a trahe, Señor, den e nomber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios. Bendiciona e hospital e ta, oh Dios, Tata, den e dia djawe, Señor, oh Dios, tur cos di abo lo sosode ei den, Señor, oh Dios. Danki, o Dios, pa orashonnan ka ser hasí, o Dios, ka ser kontestá pa e hospital aki. Danki, o Dios, pa kada evangelista ku ta bai eiden, Señor, evangalisá na tur e malunan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa tur e malunan, o Dios, ku ta risibí e palabra di Dios diariamente eidennan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku tabata Dios ka kambia tur kos ku no ta hende hasié, Señor, o Dios. Aleluya. Bendiciona bo Tata, oh Dios, Tata hospital, tu hospital, bendiciona y bo gloria lo manifesta den hospital, oh Dios. Tata, nos ta trece, oh Dios, prison, bon, bon futuro bo dilanti, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa tur esunnan cu ta cera y den, oh Dios, Tata, pa bo testi, pa e testimonio di nan vida ante den, Señor, oh Dios. Danki, o Dios, ku bai banai den pa nan ser koregí, Señor, o Dios, i pa bo palabra, o Dios, pa ser ministrá den nan bida. Danki, Tata, o Dios, ku ta bo palabra, o Dios, ta drenta ei den, o Dios, kibra tur yugo, o Dios, pa kada un ku sali ei den sali transformá i kambiá, o Dios, hende nobo. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, den e prison ei, o Dios, Tata. Algu nobo a sosodé, o Dios, ku Tata lo ta un bendishon di bo kada kos nobo di abo ku a sosodé den e prison, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata, den e prison ei, bo wakanan tur, o Dios, tur, o Dios, Tata, tur esunnan, tur esunnan ku ta sirbidó di bo, o Dios, Kanda den spiritu i bèrdat te den, o Dios, pa toka tur esunnan ku tin kastigu grandi den e nòmber di Yeshua Masiya. O Dios di gloria, mainta kita nos a trese bo dilanti di trono, o Dios, di e prisonnan rònt mundu, Señor, o Dios, tur kaminda ku tin yu i Kòrsou será, Señor, o Dios, laga nan sinti nan ku nan no ta nan so. Ku orashon ta ser hasi pa nan i Cristo Hesus ta kada un ku tin kastigu grandi será na Peru, kastigu grandi será na Ecuador, kastigu grandi será na Colombia, Señor, kastigu grandi será na Turkey, na na Tokyo, na Afrika, tur kaminda ku nan ta, Señor, oh Dios, Tata, tur esnan ku tin lei pasnan kastigu grandi, Tata, awe e momento ki, oh Dios, laga nan sinti ku nan ku nan no ta nan so, nos ta huntu ku nan den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná, o Dios, ta Spiritu di abo ku ta ministrá, o Tata Santu den mente, ki Tata ku bo palabra bira bibu den kada un prison rònt mundu. Pa mi tin, o Dios, yu kòrsounan, arubianonan, bonarianonan será, Señor, o Dios, pa hopi, hopi aña será, ku e famia lubidá riba nan, pero Dios, abo sin lubidá riba nan. Abo si a kòrda riba nan pasobra nan tambe ta un kreashon nan ta. Ta p'esei, o Dios, bo ta prepará nos pa nos hasi orashon pa tur, pasobra nan tambe ta tuma parti, o Dios, den kreashon di bo. Pero Tata, laga bo palabra yega via dje orashon ki te nan, Señor, o Dios, i pa nan tin un toke speshal, Señor, o Dios di gloria. O bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta, o Dios Tata, ku nos ta kana n'e viktoria i por nos por tres tur nos ser kerinan, nos ser kerí, nos famianan tur, o Dios, ku ta leu asina será, o Dios, dilanti bo. Tata, nan, nan, nan ta inosente, anke, anke nan a nan hasi malu, pero Tata, nan ta keda nos sanger, nan ta keda antiano, nan ta keda, o Dios, ku Tata no laga nan sin nunca nan porta nan so pasobra e spiritu cu ta biba den nos Tata ta ministra den prison e pa nan tin nan pas pa nan tin nan rust y nan oh Dios di gloria aleluya bendiciona ta cada un ruman cu ta hunto cu nos den mente ki Tata oh Dios ta para hunto cu nos oh Dios Tata Santo y forma un grupo tremendo den un acuerdo Señor oh Dios pasobra nos nacion antillano Mester mester ta tin un gru un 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 akuerdo asina aki, o Tata, pa kibra tur yugo. Tata, nos ta lanta den mainta aki, o Dios, Tata, konhuntamente, kada un hui, kada un famia, o Dios, ku a ku ku konosé hopi divorsio, Señor, awe, o Dios, e yugo ta ser kibrá ku lo tin divorsio mas den e famianan ei. Tata, nos ta, nos, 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 nos ta trese dilanti bo orashon di pas i boluntat di abo ku lo kontinuá den kada un kas, den kada un matrimonio, Dios, Tata. O, Tata, pa tin kos, Dios, Tata, nada, nada ku divorsio, pero, Tata, prosperidat, Señor, o Dios. Tata, laga bo palabra biba den kada un kas, den kada un situashon, hunto ku nan ta, o Dios, bo boluntat ku ta kontinuá diariamente, Señor, o Dios, Tata, yama pa nos tur por grita na bo, o Dios, danki, o Dios, ku ta bo poder i ta bo gloria. Oh Dios, ki bendishoná nos kada un ta ku a sostené otro. Tur esunnan ku a bai trabou, tur esunnan ku a keda, tur esunnan ku tin ku trata den trabou, Tata, ku a para huntu ku nos, huntu den orashon, Tata, pasobra konhuntamente tin poder i nos ta para den poder pa nos idioma i pa nos nashon antiano. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Sigui bo ministra, oh Dios, den nos bida, Señor, oh Dios. Caminda nos ta cai tekort, caminda nos usa, Tata, bo sa ki nos, ki ki nos ke pa ser papia y ministra y papia den cada bida di cada un, oh Dios. Pa e palabranan por yega, pasa tur yugonan, tur esunnan ka para, tur cosnan desigual. Cada un palabra, cada un redo, cada un cos desigual cu ke bin riba nos nacion awe, nos ta lanta conhuntamente. Nan lo bai tera seku den nomber di Cristo Jesus. Tur spiritunan malu, spiritunan di Astarot, spiritunan di Balap, spiritunan di Abaddon, Apolon, tur e spiritu malu di Akan, oh Dios, Satanas, tur den e nomber di Cristo Jesus, bai laga nos pueblo na pas. Aleluya! Gloria na Dios Tata ki bendiciona nos tur ta, Señor, oh Dios Tata. Oh, gloria di Dios, aleluya. Bendiciona nos tres islanan ta, oh Dios, e tres islan nan ta chikí, pero nan ta poderoso den Señor, pasobra ora ki nos tan online manera tur españolnan ki i africanonan ki americanonan, nos tambe nos idioma ta online. Anto poderoso Dios, Facebook, YouTube, nos ta faporie ku orashon di na papiamentu. Nan por skapa. Esunnan ku tur orea tin ku tende, tur tur orea tin ku tende, esunnan ku ke tende, pero nan tambe lo bin tende pasobra e spiritu ki no ta bai sin nada sosode, algu tin ku sosode den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Mi rumannan tur, bendishoná boso tur ta, aleluya. Gloria na Dios pasobra nos ta kana den viktoria, aleluya. Danki Tata, o Dios, p'e dia djawe. Un dia tremendo, Señor, o Dios, un djabièrnè tremendo. Un djabièrnè pa nos tur dentro un weekend tremendo. Bendishoná. Bo palabra, o Dios, ka ser ministrá den kada un bida, kada un kas, kada un ku a bai trabou, kada un yunan ku nan nietunan, o Dios, tin éksito i prosperidat den wikènt ku nos ta drenta aki. Den nòmber di Kristu Hesus, mi rumannan tur. Un wikènt bendishoná. Shabat shalom pa djasabra di maña tardi. Ami ku profeta ta e kuator. Kuator djatardi nos ta e pa nos ta sera e siman ku ta las di e siman las Dios. Yama Dios danki pa tur kor ku el a hasi, tur kos ku ta bai hasi. Kada un rumannan ku ta ta risibí nan orashon anto nos ta bin ku un mensahe anto Dios ta papia dor di profeta tambe mañan pasobra e palabra di Dios tin ku yega kaminda man di e no por yega. Amen. Anto e ta ser ministrá dor dje profeta anto dor dje e sirbidornan ku ta den spiritu i bèrdat. Un wikènt bendishoná i te mañan ku Dios ke. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Tata. Tremendo nos ta awe rumannan.